Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM Debit Card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, E enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko, manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na e investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira, Daizuki bo ta mira. I airtag so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí. Sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto i tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Insta Cash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Showbiz Aruba Foundation y King Media ta regala Pa Mi Mama Stima, e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé, con orkesta bao direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp 569 7359. Entrada ta 125 florin pa persona, cual cantidad ta limita. Mami merece di canta tur e exitonan di Boy Todé hunto cu Tony Sherman den Convention Center djasabra dies di mei. E concierto Pa Mi Mama Stima. Aruba un feliz merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke, un bon siman, siman santo Aruba, siman santo caminda cu tur hende ta preparando pa e weekend largo cu ta bay bin djabièrnè, ta bièrnè santo, ta un dia liber, djasabra, djadomingo, djaluna tambe ta un dia liber, djamars ta bira dia normal bek, caminda ta bay tin cuater dia, un long weekend cu e siman santo, cu e semana santa y pascu di resureccion. Aruba, un bon apetit si bo ta bai come un bon probecho. Mi kere acorda bo cu na e momentonan aki Gloria ta habri pa e pueblo di Aruba. Gloria, si, Gloria ta habri. Bin come na PF Chang, bin come tambe na Olive Garden, bin come na Starbucks tambe cu tin for mainta bo coffee, bo te, bo desayuno. Bin tambe na Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Bin mira bo pelicula na The Movies. Bin un rato tambe eynan na E stay and play, laga e muchanan hunga mientras bo ta haci bo trabounan riba bo laptop of bo tablet trankil. Tur esey ta posibel bou di un solo dak. Y e dak ey ta di Gloria. Bin bishita nos awe tambe, tur dia nos ta habri. Tambe mi keda acorda bo riba Taco Bell sabroso, soft taco, hard taco. quesadilla, chalupa, flauta y tambe corda riba e new cheesy triple double crunch wrap sabroso pa e temporada di campamento. Bin come dushi, e fast food di mas barato esun di mas dushi, sabroso Taco Bell ta. Ta situa na Santa Cruz, Kinikini Building, Noord y ariba Sasaki tambe e ta situa. Drive thru y restaurant ta habri. Ritz ta mete ei pa bo, Ritz saboroso, bin saboria awor aki bo special di Ritz. Tur merdia nan tin un special pa bo, tur merdia Ritz tin un special cuminda cayente pa bo saboria. Ritz na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG Smith Boulevard. Y e super bo no por fay'é. E super sabroso. Y despues merdia asina aki, bani dos ora en adelante, bo ta haya e Monday Burger Day. Dos hamburger y tambe un batata pa bo saboria. Bai p'e, nos ta warda ariba bo. Tambe cordando bo ariba Red Fish ta cera awe. Awe djaluna Red Fish ta cera, pero e resto di e siman santu nan ta bai habri. Djamars mañan nan ta habri pa bo. Arroneis Food Express den Lifeng Supermarket, cumindanan na djesun florin cu 50 cent. Ta bo dilanti asina aki bo ta mir'é y bo ta bisa nan, Meneer, dunami esey, dunami esey, dunami e berdura, dunami e aros, dunami e bami. Nan ta prepar'é pa bo. Wendy's salada baked potato galiña hasá. Combo of suso. Y Siman Santo e crispy panko fish tambe ta warda bo na unda mas, na Wendy's. Desayuno tambe tur mainta trempan nan tine pa bo. Kowloon Restaurant ta ei awor aki. Bin kome dushi na Kowloon. Bin saboreá un bami goreng. Bin saboreá un nasi goreng. Bin saboreá bo kumindanan sabroso ku nan tin pa bo. E 203, un galiña kòrtá chikito, 203 se yama, esei ta su number. E ta un galiña kòrtá chikito den un garlic sauce pika. Bo ta pidié ku batata, anto bo ta laga nan sak'é ku un bowl di mixed fried rice pa bo. Hopi sabroso meko i ta. I ta na Kowloon bo ta hay'é. Bai p'e, sinta kome den nan dining room o yama 582 49 50 pa bo bai ku bo kuminda. The Grand Fish, dilanti Seaport Casino. Sabroso! Kumindanan sabroso ta warda bo. Tur dia tin un weekly lunch pa bo, un kuminda sabroso pa bo saboriá. I nan tin e menu tambe. Bin kome dushi aya na The Grand Fish ku ta keda dilanti Seaport i nan ta warda bo awor aki. Tende, e appetizer Mi conseho, bo ta pidi un seafood soup of un fish soup of mussels, nan tin cinco mussels y nan den un garlic sauce to e coi ta the bomb mi brother. Of bo ta pidi tambe e frikadel, tambe seis pida, cinco pida si nan kita bin, seis pida frikadel, esey ta appetizer. Hopi dushi na The Grand Fish dilanti Seaport. Subway, eat fresh eat healthy, nan ta warda bo, Subway ta warda riba bo. Pasobra e ta e e e Eat fresh eat healthy y tur caminda tin un Subway cerca di bo. Bo salada, bo wrap y bo sop ta warda ariba bo. Y Café Marily p'e cuminda stobá Arubiano, net pa norte di e retonde di Ponton eynan. E prome retonde despues di Santana, bo pas'é na bo man drecha e ta situá. Marina Pirata, seis ocha tardi nan ta habrí. E siman santu aki nan ta sera djamarso, otro dianan nan ta habrí. Anto abo por sinta kome, abo por sinta kome riba e pir rondoná di piská. Esei ta na Marina Pirata na Spaans Lagoon, un dushi lugá pa abo komo lokal sinta kome dushi. Kome bo lobster, Tambe bo sekat, bo piská kòrá, bo filet di piská, tur ta wardá bo aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. I kòrda e loto di dia awe ku dos florin, abo por gana 56 mil florin. Loto 5, 4 florin, bo por gana 320 mil florin. Mini Mega Plus, 580 mil florin bo por gana ku 7 florin mañan djamars. Kumpra bo Instacash na bo rebendedó preferí bo ta kumpr'é. Anto ora ku bo gana, um, e mashin mes ta saka e ganadó mesora. E mashin ta saka e ganadó. Bo no mester warda sorteo. I hunga tambe e katochi, e lucky tree, dal e wega i multi extra riba dje i bo ta multipliká e premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria, hasiendo famianan felis na Aruba. Marichi Printing! Bin seka nos, pasobra nos tin tur size, tur kolor di shirt. Tur size, tur kolor di shirt bo ta haye na Marichi Printing. Bin bishita nos un rato na Marichi Printing pa asina abo um, print e shirtnan ku nos tin pa bo. Tur size, tur kolor. Bo tin un grupo ta kampa, bisti boso shirt. Uniformá boso tent, boso kavel, boso tent ku e shirtnan di Marichi Printing. 586 8989. Eden Garden Coffee House ta será awe. Mañan nan ta habrí ocho di mainta pa bo bebe bo kofi, desayuno i merdia bo lunch tambe. Hardcore sí no ta sera. Ta habrí awe tambe. For di sinku di mardugá kaba, Hardcore ta habrí pa e pueblo di Aruba. Asina ta pasa un rato, bira miembro i kuminsá train mesora na Hardcore, ku ta keda na Cero Blanco. Bingo Aruba, Tur djadumingu tin bingo. Ey, premionan grandi pa e temporada di Pasco. Corda, 5 djatardi djadumingo bingo ta cuminsa. Y tur djaweps, si, tur djaweps shetor tin bingo nobo digital. Bay ariba www.bingoarubaplay.com y cla bo ta, paga via pay.away y bo ta completo ponga bo bingo tur djadu, tur djaweps tambe shetor. Y djadumingo ta 5 or. Cumpra bo ticket na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Caya Grandi. Serbes Balashi, tapa korá, e serbes di kampamento. Esei ta serbes Balashi. Saborié, baha bon, lag'é na bo tent pa bo saborié. mientras bo ta disfruta di bo temporada di campamento. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Sí, Pringles, e potato chips cu abo mester saboria ora bo tin gana di come un snack. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Duracell. Y Purina, e cuminda pa bo mascota. E cacho merece di come dog chow. E kachó meresé kome dog chow i e pushi e freskis. Tur esei di Purina. Dog chow so tasty it's Tene aki e koe ta bo mes sa nan ta e kachó kome e kier mas i esei ta e kumindanan di Purina. Prolift! Bo mester di forklifter? Nos tine pa bo. Sea eléktriko, gasolin, diesel òf gas i tambe pallet jack. Nos tin tur pa bo aya na Pro Lift, dos ochenta, 38, 39. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Kora bon, 583 14 15. Hasi bo tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan antigeno prostátiko ku ta mas importante pa hende hòmber despues di nan kuarenta aña. Tur esei na laboratorio familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Esei ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga wega di mesa i wega di jackpot. Turista i lokal ta bai tur dia. Molen, ambiente te ku tres or den siman. Ambiente te ku tres or den siman i den fin di siman te ku sinku or, seis or. Ambiente total, músika, ku i bebe, seguridat ta 100% ideanan. Pasa i disfrutá na Molen. Footfit Birkenstock, Bo mester sandalianan konfortabel pa bo pia, awel e ora no ta problema, paso Footfit di Birkenstock tin e regalo pa bo pa e temporada di Pasko di Resurekshon. Bin buska bo regalo ku abo bo ke regalá un hende den e temporada di Easter aki. Anto na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, bo ta haye. Tambe bo ta haya Backstage Salon, kaminda tin e atenshon pa bo pia i pa bo man. Manicure i pedicure, massage, tur esei bo ta haya. La Moderna pa kus di pueblo. Bo ta buskando paña? Awel, bo tin ku bishitá La Moderna. Dikon? Pasobra La Moderna ta e pakus di pueblo di Aruba. Esei ta La Moderna. E pakus di pueblo kaminda tur hende, chikitu i grandi, adulto i chikito, kurpa yen, kurpa delegá, Yega bo ta yega serka nos na La Moderna i nos tin paña pa bo i nos tin sapato pa bo yu tambe. Yega, La Moderna ta warda bo. Meya ku bo ta buskando tambe nos tin pa bo pa bisti bo ku bo kèts ora bai train òf tambe pa bisti ku sapato. Tur e meyanan ei nos tin. Do It Center i Super Do It Center. E materialnan, por ehèmpel, bo ta hasiendo trabounan, kashi nobo, etc. Bo mester plywood rand kòrá, lata, biga, etc. No ta problema. Nos tin nan pa bo aya na Do It Center i Super Do It Center. Tambe mi kier akordá bo ku e tur loke ta material pa instalashon di koriente, nan tine pa bo tambe. Meskos, Super Do It Center tin un supermerkado kaminda bo por shop trankil, karni, fruta, berdura, beleg, pan, yega serka nos, nos ta warda riba bo aya na unda mas na Super Do It Center ku tin tambe un sekshon di paña pa e pueblo di Aruba kumpra nan paña manera bo drenta na bo man drechi. Un bintisinko e number pa adultonan mayor. Ora abo ta un adulto mayor, bo ke kombersá ku un hende, yama un bintisinko i nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan partisipá. Wington Home Center, esaki ta e lugá kaminda bo ta haya tur e mueblesnan ku bo ta buskando. Tur, tur muebles ku bo ta buskando. Tur kos pa kas, tur tipo di weya. Pa bo bar i restaurant, tur tipo di glas, weya, kos pa sirbi kuminda i un kantidat di kos mas. Kama, sofá, sèt i kashinan ku bo mester pa sala, pa bo kushina, pa bo baño, pa bo kamber. Nos tin tur pa bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda riba abo na Rudolf Arendstraat banda di Top Car. Yega, nos ta kla pa atendé ku bo na Wing Tun Home Center ku tin lay away plan. Paga poko poko, shon. Paga poko poko, sin interes. Esei ta lay away plan. Na Wing Tun ta un prijs tin. Yega. Tambe Cool Squad ta keda na San Nicolas, airco ku bo ta buskando, probechá e temporada aki pa bo airco nobo, e April Special Free Delivery. Bin seka nos, bo airco 649 florin pa un airco di 12,000 BTU. Bin bishita nos, kumpra bo airco nobo na San Nicolas, nos ta deliver pa bo te na porta di bo kas sin kobra bo pa delivery. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas. 568 95 93. Candle Oil e mihó azeta butter kòrá tapa preto den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil Candle Oil butter kòrá tapa preto e mihó azeta pa bo outo i pa bo boto pa bo transmission di outo gear oil etc. Bequi Lottery e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec tin bakinan grandi pa bo haci limpieza rond di cas. E bakinan comercial y residencial bo ta haye na Ecotec. Bishita nos, nos t'ey pa sirbi e pueblo di Aruba awe mes cu Ecotec. Tambe All to Car, autonan ku bo por paga, bo ta haya nan na All to Car. Bin buska bo SUV, bo sedan, autonan eléktriko, autonan gasolin, diesel, autonan di karga, auto pa pasahero, auto four by four, tur e vehíkulonan aki nos tin pa bo aya na All to Car. I di mes, Kampion Self Service ta warda bo shownan paso e ta e sitio di piská fresko pa e pueblo di Aruba. Sí, bo mester piská fresko, bo mester pikuda pa bo kome Bierna Santo, bo tin ku bai lihé. Piská ta bai kaba shon. E piská ta bai kaba. Mi ta bisa bo ku piská ta bai kaba. Bo si bo no yega trempan, bo ta keda sin piská. Bo ta kumpra bo sako, bo ta wart'é trankil den freezer I djaweps sin aki bo ta pone den cooler abou, den bo frigidaire abou, i djabièrnè bo tine moli sin aki kla pa bo saber ta freske ta i bo tine. Na kampion bo ta hay'é. Kòrda riba e mihó si bo yo pika temperá den bòter ta di kampion tambe. Nos ta warda bo i e banana pa bo hasa tambe ta ei. Bai kampion buska di bo. Smart System Security tin e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Smart Systems tin alarma, camera i patruyanan riba caye cu ta yega mesora. Abo ta un hende grandi cu ta sufri di cualke enfermedad cu mester yudansa na dado momento anto bo ta biba bo so, laga Smart yuda bo. Nos tin sistemanan caminda bo por activa mesora si algo pasa y hasta un sistema cu tin camera caminda cu ora bo activa cu bo bira malo of situacion di emergencia bo ta primero e ta activa e camera nan ta wak bo y nan ta manda tambe yudansa mesora. Tur esey ta tecnologianan nobo di Smart System Security pa abo biba mas miho y sigur. Island Finance, bo ta bay biaha, bo mester placa, Island Finance tin bo loan pa bo. Bo ke haci un renovacion na cas, un expansion, Island Finance tin tambe bo bo loan pa bo. Oxi Plus, abo kier biba salud sin complicacion den bida? Awel Oxi Plus, cuater capsule pa dia, ta controla bo sucu, ta controla bo presion, ta controla bo triglicerides, tur cos. Anto e ora ey, busca di bo tambe na un dje boticanan na Aruba. Na Hulanda tin un special awor aki p'e luna di april. 20% di descuento p'e luna di april si abo ta biba na Hulanda. Bay ariba oxyplus.nl, cla bo ta. Y corda riba e juicenan de Inpool, sabroso. Bo ta esun di lemonade, lemonade ginger lime, hopi dushi mes e ta. Corda cu nan tin azeta tambe di coco. Bo por cushna cune of bo por tambe hunte na bo curpa. Aruba, cordando bo riba Kooiman, pasobra Kooiman ta warda bo cu e materialnan di construccion pa bo arma bo cas paden y pafo. Esey ta Kooiman. E catalog cu nan tin pa bo, bo por bladra den dje, wak e descuentonan, wak ki tur tin y bay cune. Hasta pa campamento, e tent ta warda bo aya, e stoel pa bo sinta na beach ta warda bo aya na Kooiman. Bishita nos! Shetor di mainta nos ta habri te cu shetor di anochi. E restaurantnan di Wine and Dine p'e temporada aki tambe tin bon cuminda pa bo. Ke pasa semper ta warda bo. Tambe bo por haya bo ademas di ke pasa, bo por pasa na Café de Plaza saboria un bon cuminda of Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Pasa bishita nos un rato. Tambe na Aroak. Tambe nos ta warda bo cu Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, tur ta warda ariba bo. I Hadicurari ku Bumba, desayuno, lunch i dinner i ambiente den e área ei. Esei ta n'e restaurantnan di Wine and Dine. Aruba tambe mi keda kòrda bo riba Airtec. Den playa aki Airtec ta situá ku e bon airconan i nan tin Easter sale. Probechá awo! Probechá! Bai buska airco na prijs spesial i ta na Airtec. Kòrda, bo por djis yama Pidi nos e airco, nos ta trece pa bo, nos no ta cobra pa e careda di entrega, bo ta paga bo airco ora cu nos yega, sea cash of swipe. Airtec ta duna e servicio, 583 9944. Apex ta keda na Barcadera, anto na Apex bo ta haya e cement fresco cu bo ta buscando. Cement fresco cu bo ta buscando, Apex tine pa bo, pa bo haci bo trabou di construccion. Tambe nos tin santo, nos tin blòk i pavers, tur e konan aki Apex tin pa bo na Barcadera i nos ta bin trese, nos ta trese pa bo kaminda ku bo ta. Post Aruba NV, abo tin un kompania Anto bo mester servisio di kurir i bode, konseho, hink'é den man di Post Aruba NV. ku tin e servisio korporativo pa bo kompania. 592 0804 i awor ku tin un direktora nobo nobo pa duna servisio na e pueblo di Aruba. Tambe shownan Blossoms Restaurant, 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Anto einan ta caminda bo por sinta trankil, bo ta haya e kokinan special aki cu ta cushna pa bo, anto bo ta saborea bo cuminda cushna bo dilanti. Y abo por join tambe, pasobra bo ta join, nan ta hasta kibra webo, bo ta yuda nan, bo sa tira e webo den halto, kibr'e cu e cuchara ey cu nan tin ta cushna. I un show completo, caminda grandi y chikito ta disfruta, come dushi y fresco. Y bo ta hay un bon servicio. Famia Wong ta duna bo un tremendo servicio tur dia cu bo bay dinner aya na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses envolvi den un accidente, no duda, yama un seis sinku mesora. Nan ta documenta e accidente, ya, nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z, Roof and Home Restorations. Awet awoki e temporada aki bo tin ku probechá. Drecha bo dak pa evitá ku biento fuerte ta ranka bo dak. Tambe pa evitá ku bo ta haya problema tambe ku Awaseru. Drecha bo dak awo. I si bo tin muraya pa lanta, muraya pa drecha, bei bou, trabounan di konstrukshon ku bo ke hasi, A to Z ta hasi e trabou aki pa bo. 741 48 dies ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment. Bo tin ekiponan pisá. Bo mester ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container di un lugar pa otro, awel e ora ei Atco Heavy Equipment tin ekiponan aki pa bo. Office Systems Aruba, Office Systems Aruba tambe t'ei. Esaki ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Pa tur cos di oficina na Aruba. Office Systems ta warda riba abo awe. Nan tin ordeners, agenda, pen, potlood, markers, delaste un cos nos tin pa bo aya na Office Systems Aruba. Y corda tambe ariba e stoelnan, e stoelnan di sit on this, sit on this. E stoelnan cu bo por sinta oranan largo, trahando tur dia, e ta cuida bo lomba y bo lomba no ta wordo afecta den futuro. Esey ta danki na e tremendo stoelnan cu bo ta haya di Office Systems Aruba den Frankrijkstraat cu ta warda ariba bo. Nachico, sigura bo propiedad. Sigura bo vehiculo, seguro di bida, seguro di entiero, bo ta haye na Nagico. Anto nan tin hopi beneficio. Yama un nuebe uno pa asina ora bo tin situacion cu bo auto riba caya, si bo ta sigura na Nagico, nan ta bin seca bo mesora. CarQuest. CarQuest. Abo mester costa pa service auto, costa pa drecha bo auto, manera por ehempel pa drecha style, un tapijt di auto, un wiper, un tapa di wiel, cos pa laba auto, verf, taira, bateria, oil filter, air filter, azeta, of bo tin un vehiculo para cu no tin pieza na Aruba, nos ta order e pieza pa bo. Tur esey CarQuest por haci pa bo. Fast Ticketing Branch tambe ta ey pa bo, pasobra nan ta bende bo ticket pa bo bay biaha, ticket pa bo bay biaha. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. 583 5353 ta e number di telefon. Kòrda riba Ecogas, e bòter di gas chikito ku bo ta buskando, Ecogas tine pa bo. Ecogas, si, Ecogas tin e bòter chikito di gas pa abo ku ta kushiná i bo mester bo bòter di gas chikito tambe p'e temporada di kampamentu. Bin ku bo bòter di gas chikito, paga na bentana i nos ta saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Na Tanki Flip nos ta situá i tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresko. I manera bo a bisa bo kaba, Kampion ta warda bo te ku tresor pa bo apartá bo piská for djawo pa bo no keda sin piská pa djabièrnè santu. Un konseho e ta di amigo. Nan tin e seboyo pika temperá i nan tin e banana pa bo tambe. Bai kampion buska di bo awo. Un dje notisianan ku a skip nos e siman ku a pasa ei ku tabata basta druk tabata e nombrashon di e direktor nobo di Post Aruba NV. Un notisia ku pa nos ta importante pa nos trese ora ku nos yunan di tera ta dirigí, por ehèmpel, un lugá manera Post Aruba NV. ku no ta un lugá fásil mirando e desaroyonan mundial, un Servisio di post no ta asina fácil mas pa manehá pa e por survive i saka su mes pa kumpli tambe ku e empleadonan i e gastunan di tur luna. P'esei nos tabata tei pasobra e minister Geoffrey Wever tambe a handle e situashon i meskos tambe e direktora nobo Esther Gomez i laga nos wak Kon a bai e anunsio aki importante pa e komunidat? Awe ta un dia hopi bunita, un dia hopi special cu nos ta hunto den e edificio di Post pa anuncia y pa den boso presencia a firma e acuerdo laboral nobo cu e directeur nobo di Post Aruba NV. Señora Esther Gomez. Mi ta sumamente contento cu nos ta a yega na e momento aki, despues di un trayecto largo. Nos a yega na e conclusion cu señora Esther Gomez ta e miho persona pa guia Post den e añanan benidero, despues di un trabou excelente cu e hunta di comisario a haci pa percura cu tin un management adecua pa Post pa bay den e proximo fase. Y mi ta kere no tin ningun hende miho cu Esther Gomez pa haci e trabou aki. Esther a demostra den su fuccion anterior di tabata un un manager legal cu a cumpli cu tur e tareanan cu ta a wordo rekeri di dje y esey mes tabata un di e motibonan cu awe nos ta sinta aki nan. Nos a wak Esther perform, nos a wak Esther su determinacion, su profesionalismo y mi ta di berdad hopi hopi contento y hopi orguyoso di por bisa cu Esaki ta nos director nobo di post, un persona hoben, un persona, un ser femenino cu a demostra cu e por. Y mi ta pidi cada empleado di post pa duna Esther espacio, dun'e confiansa pa e por lidera boso den e añanan binidero. Y e tin tur bon interes di cada empleado y di e empresa. Y Gobierno di Aruba tin pleno confiansa den tur su capacidadnan. Dus mi kier felicita Esther Gomez, mi kier felicita bosonan tur cu boso directeur nobo y pueblo di Aruba cu un directeur nobo di Post. Mi kier gradici e Raad van Commissarissen, señor Antonio Carlo y ful su ekipo pa e trabou excelente cu nan a haci den recruit e directeur nobo di Post. Un trabou cu nan a haci cu hopi diligencia, cu hopi atencion y pa por a yega na e conseho na shareholder cu mi ta representa cu Esther ta e miho persona pa lidera Post. Dus un palabra di danki na full e Raad van Commissarissen. Boso trabou tabata indispensabel pa yega na e momento aki y un danki grandi tambe na Esther pa acepta e reto aki. Pasobra empresa Post ta un mester di cambio, mester inversion, mester direccion nobo. Mester un vision nobo y pa Esther tuma e responsabilidad aki ta un muestra cu e tin pasion pa Post, e tin e interes di cada un na su pecho y e ta bay traha incansablemente, mi tin niun duda cu incansablemente lo bo traha pa hiba Post den e proximo fase. Dus danki pa acepta y mi desea bo hopi hopi exito. Pa mi e ta un honor pa ta sinta akinan y pa por acepta e funcion di directeur di e compania estatal aki. Mi ta completamente consciente di locual cu ta e desafionan cu tin nos dilanti, pero na mesun momento mi curason ta yena cu gratitud. Gratitud pa e confiansa deposita den mi persona, mi ta tuma esaki cu hopi seriedad y mi sa cu cu reconocemento ta bin responsabilidad. Y mi ta tuma e responsabilidadnan ey riba mi persona pa lidera locual cu ta e famia postal aki. Shete aña pasa, ora cu mi a pasa door di e portanan di post, mi no a imagina cu e caminda lo a yega akinan. Mi a conoce cada un di mi coleganan y mi ta aprecia y balora cada un di boso. Mi ta agradecido na e management team cu a sa di pasa den e temporada di transicion di liderazgo aki hunto cu mi y muy en especialmente na Ramoncito Cruz cu ta mi co-pilot. Sin boso sosten e momento aki no lo por tabata posibel y mi ta pidi un aplauso pa cada un di nan. Mi ta contento tambe di por tin mi famia akinan presente hunto cu mi, mi tata, mi mama, mi casá, mi ruman y tur mi otro rumannan cu no por ta akinan. Mi ta agradecido tambe pa e sosten cu y confiansa di e Gobierno di Aruba pa cu e decision aki. E ta un reto y mi ta completamente prepara pa asumi esaki y mi kier bisa cada persona akinan como miembro di e famia di Post Aruba NV, mi persona hunto cu e team di managersnan por forma un vision y un mision. Nos por bin cu hopi planesnan, pero nos ta depende di cada un di boso prestacion pa nos por realisa. Paso solamente hunto lo nos sa di tin exito. Nos a caba di firma un cao historico despues di asina hopi aña. Creando un perspectiva nobo pa cada un empleado di Post Aruba NV. Mi ta sumamente orguyoso di e trabou cu nos a sa di eherce y mi ta sigur di locual cu ta nos dilanti, e planesnan cu nos lo sa di ehecuta. Cu determinacion y cu e confiansa cu e rumbo cu nos ta bay aden ta uno cu lo hiba nos dor di un proceso di sanidad. Hopi kos ta pasa ora ku un kompania tin un historia asina largu. Post Aruba, ku mas ku 130 aña di servisio postal na Aruba, tin un historia hopi largu. Ku e privatisashon di e kompania, ku tur e desafionan ku lokual ku ta e desaroyo mundial den e sektor ta bini kunele, i akinan na Aruba no ta ningun eksepshon. Unda ku tin herida, ta un proseso doloroso tin biaha pa por sania esaki. Pero nos sa ku e ta uno nesesario. I ku e konfiansa ku apesar tin biaha e por hasi dolor, nos sa i nos ta pone nos dilanti ku e meta final ta e sanidat. Mi ta spera ku mi por konta ku kada un di boso sosten pa asina ei garantisá e éksito i e futuro di Post pa kada un di nos. Un pabien na Esther Gomez y e decision corecto tambe di e mandatario saliente cu ta encarga cu post y awor aki e mes sigui cune tambe Pascal, cu ta Geoffrey Wever. Geoffrey Wever tin un bon nomber den nos bista, un bon imagen den tuma hende den board. Mi ta mira na un board cu nos amigo Edwin Tromp den dje, mi ta mira abogado Carlo Tata, mi ta mira Randall Cruz, economista, bon hende y Ma mira den otro, den, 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 no solamente den post, pero ora Arubus tambe, ora ku ta na, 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 ke menso di Greg Peterson? E, Free Zone. Free Zone, tambe a pone hendenan capa, capacita. Y mi ta spera que gobierno nobo ku ta bay drenta, a kapi drenta awo, sigui ke idea ei ku, mi sa si otronan tambe den pasado, pero todo caso, eh, Geoffrey Wever a mustra ku en ta pone hende paso. Por ta nan no a vota p'e. Normalmente e tradishon ta ku a Speed a vota pa mi, mi ta hinka den bord. Mi ta fix un kopi pa 3000 florin pa luna. Pero Speed no sa nada di post. E kultura, e kultura, e kultura geel berde. Geel berde. Anto ban yuda nos hendenan. Awor mi ta bisa bo yuda hende di mep of yuda un otro partido. E mester ta profesional. E por ta ken ke ta. Randall Cruz por ehempel e ta un economista. Edwin Tromp ta un bankero. Hopi aña pensioná bankero. Sa di sifra. Abogado Carlo, un homber ku sa di lei. Bo ta komprende ku ora e ta den bortinan, Esther Gomez bin pas'é un seis punto nuebe, no, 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 wanta aki, jefrouw, skucha, abogado mi ta, òf jefrouw, bankero mi ta, òf jefrouw, ekonomista mi ta. Dus mi ta, mi ta sinti ku Minister Wever, mi ke felisit'é, pasobra el a tuma dos desishon importante. El a pone un bon management, pasobra Mi ta haña bon reakshon di Esther ku Ramoncito. Nan ta di bia, mi ke usa e palabra polítiko, pero nan a bòlter kos basta den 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 pòst. I e desishon pa pone un bord profeshonal. Profeshonal ku por guia nan trabou ta guia Esther ku Ramoncito i zòrg pa nan keda riba e bon kaminda i bin ku un vishon pa pòst i kumpli kuné. Paso Post a cambia. E kuent di, ah, mi ta manda un carta pa mi cobra speed, of mi ta cobra pet, pet bin paga. Awendia tur cos ta email, tur cos ta via app. Hopi cos a cambia, pero tin algun cos cu no ta cambia. Y mi ta haña cu post ta haci tiki propaganda pa e, mi sa haci hopi mas, pero e, e, e locual cu nan ta promove, ki nan mete enfoke merdia di e e-post, nan ta esun di mas grandi. I nan tin un bentaha riba tur kompania di karga. Dikon? Pasobra nan tin duana sintá ei den. Ora bo buska karga i bo pasia via pòst, pa pa lei kasi bo ta yema lihé. Pasobra e kompania di karga mester hasi un afsprak ku ku duana, dia duana ta bin, pa duana e klar e ko in, klar e uit, klar kiko. Awe ta bin pasobra solo ta muchu kayente, mañan tampoko nos por bin pasobra mañan tempu ta na awa i djabièrnè nos no ta traha. Na pòst no, na pòst tin un ofisina di duana einan. Ke men esei ta un bentaha ku nan tin ku mi ta sigur ku Esther ku tin tambe konosementu komersial lo sa di tradusí esei den un oportunidat. Por ta ori envelop, karta ta bira ménos, pero karga ta bira mas. Awendia mucha yòn tur ku ta shine, ku shine, ku kiko, ku paña ta buska fe Merka, fe China ta mas barat. Awel ku ta yega bo kas? Bo a kere fe China ta ku un raket ta kai den bo den bo korai kas? E tin ku bin via post. Post ta hib'é pa bo. Ke men oportunidat tin i mi ta sinti ku e minister aki a mi ke bolbe felisit'é a tuma un desishon pa pone hendenan korekto, no solamente den direktiva pero tambe den gerensia pa ban mira kon nos ta bai ko'i post i mester tin oportunidat. Mester tin, pasobra por ta e e mandament di kobransa ku karta ta bai kai, pero ta bin otro konan ku tòg hende ta gusta, meskos ku mayoria hende ta paga nan kuentanan online. Pero tin un grupo ku tur fin di luna ke bai Elmar, ke bai web, ke bai Setar, ke bai Digicel, ke bai un, bai paga. Ta bai pero meneer bo por mand'é via banko? No! Pa e grupo ei hopi bia pensioná, e ta un uitje no. Nan a sali, nan a bai, nan a topa amigo, ah konta ku bo, konta ku papa, konta ku mama, ah tin un te aki na un kòfi pa mende, nan ta keda mei, mitad dia pa nan bai paga nan kuenta di awa kore, pero ta nan style. I esei ta e grupo por ehempel lo ke haña un karta. Nan ta, mi mi mama un email. Ke men, bo por manda un mail, bo senti mail, envelop, karta. Ke men, tin un grupo i mi ta kere ku Post lo sa di yega na nan tambe. Un pabien un bia mas na e gerensia di Post Aruba NV. Mientras tanto. Mientras tanto, mester bisa ku e notisia aki nos no por laga efo tampoko i ta un notisia kaminda ku den fin di siman ta tin un akshon rápido. Nos koleganan Brian Koolman i otro koleganan a move mesora pa un kaso unda ku riba lamá den oran di anochi a tende informashon ku un boto a bòlter na altura di Antias. E boto Hesenk Antias ku ta un boto kaminda turistanan ta snorkel tur dia rònt di banda. Lokalnan a bai tambe i na dado momento algu a pasa ku nan i a bati alarma. Danki Dios tur Cuater hende. E polis a haya yamada, polis a haya yamada. Na su turno, polis a mobilisa mesora. E kustwacht, e guardacosta di Caribe Hulandes, cu a saca nan avion y tambe Metal Shark rapidamente p'e sitio. A saca dos Metal Shark y loke nos por bisa ta cu na yegada nan a logra. saka tur kuater persona for di den awa. Tur kuater persona nan a logra saka for di awa i danki Dios tur kos a kaba bon. Nos amigunan salbadornan di bida di ambulans tambe tabata stand by na Hadicurari pa e yegada di e personanan aki. Kinan bo por mira, segun mi, mi no sa si tur ta lokal. Ta tin, a kuminsá na konfirmá ku tin dos lokal, pero mi no sa si nan bai ku turista tambe. Pero ta tin, lokal ta sigur. Pero e mas importante ta ku Tur hende, ke menda tin un persona ku ta ta papia spañó, aparentemente e ta huntu ku su tata, um, i I nan sa ke pasa eigenlijk? Mi, bo sa, mi no sa kiko pa e robes, pero di berdad, Otro mi ta boter, dat, sin mi hefe di E banda normal, otro mucho bruto Mi toch? ta mira, segun mi ta Mark Solonier ta para einan, hefe di kustwacht, e tambe ta para einanan, e tambe a mobilisá mesora huntu ku su koleganan pa yega na e sitio. E bon notisia ta, Patrick, Tur hende a skapa. Skapa, danki Dios. Esei pa nos ta mas importante, famianan a wòrdu notifiká, famianan a yega, a topa ku nan ser kerí, san i salbo, i nos amigunan di ambulans mesora a kontrolá tur, wak pa tur kos ta bon, tur kos ta nèchi, i asina un final felis. I Brian Coleman huntu ku nos otro koleganan a sa di hasi kobertura, mi ke sa e ta bai ku Carlos, no? Carlos Yadalá, nan dos tabata presente, Carlos Yadalá i tambe Brian Coleman a hasi e E cobertura di e caso aki den ora di anochi cu un final feliz. Um, esey ta uno. Y un otro situacion ta tambe e baricadanan cu tin, Pascal. Nan ta pone baricada pa tanto bal. Pa Dios. E baricada eigenlijk ta poni cu e intencion pa bo no pasa riba e pa bo no cruza riba e e pat e pathway como que yam'e linear park pa bo bai campa ahí atrás bo tin cu para e otro banda Pa proteger no pa proteger Pero pa bai otro banda pero como bon rubiano bo ta schuif e baricada anto bo ta pasa tog bo ta comprende cu bo mester topa cu un polis manera Tony Yearwood esaki ta pasa duna tur hende un proces verbal Ma mira ma mira Sofia ta caribana Sofia Awel e ta polis di bario el a pasa cerca campa e hende cu ta campa ma mir'e ta move bandanan Pero mi no sa si el a taha nan si, pasobra esa koki ta poni, pero tantu bal. Tantu bal, pasobra e auto ta cruza pa yega einan, ke men. E hendenan si ta posibel nan ke kohe e auto hink'é riba beach, pone eibou, of hink'é den e tent. No por ruman, bo tin ku sigui regla no papa. Ta para e auto na e otro banda di kaminda, bo ta cruza bai kampa eibou, pero bo ke hinka e auto einan Ta hopi miyon gobierno inverti den e linear park pa hende por cana, destrahi etcetera, bonitesa. Si tur hende bin pasa cu nan auto cu nan tire riba dje bo ta bo ta caba kere lugar no amigo. Esaki ta cosnan cu ta tipico Rubiano y ta mane e cancion di nos amigo Jossy Brocker Junior ta bisa pais, pais tin tur soort, tin bon hende, nos tin nos mal hendenan y nos tin nos mal custumbernan tambe. Esaki ta un di e mal custumbernan. Um, pero temporada di campamento cuminsa djadomingo ultimo, ta djadomingo ta dia di, antes djadomingo di rama um, pa Iglesia Catolico, pero su tras tambe ta bin mesora e temporada di campamento, pa cual um, e aña aki si un tiki menos campador, pero E kamindanan mas popular ta na Baby Beach, riba Linear Park, loke bo a kaba di mira awor. Eagle Beach un tiki, pero tambe na Mani Arashi ei tras. Ke men bo tin e lugarnan, mi mi no ta kere ku kampamentu ta ta meskos ku antes. Tempu mi ta mucha ta tin Camping Pirates, bo ta kòrda nan? Camping Pirates, famia Tielman aki. Tur hende nei. Tur hende nei. Awor tur ta bieu kaba. E tempu ya ta kampamentu na Eagle Beach. Anto kos grandi no, e defunto Roberto Geerman ku defunto Ruben Garcia ta tin un programa ku yama SOS, Samen op Stap. Anto nan ta ta kòrda un aña nan a bin ku doble ere. Mira aki, konsierto grandi doble ere riba beach. Dies, diesinku mil hende, hopi hende. E trip tabata ku bo ta pasa nan ku outo anochi, muzik, bo ta babi un serbes ku e hendenan, kiko. E kanal nobenta ta pone premio, esun ku pasa awor, esun ku kiko ta haña kiko, bo tin ku pita, ta un ambiente. Ku tempu a bin e desaroyo di hotelnan, tur hende ta traha, e mucha yòn no ta gusta e kampamentu, pasobra ya pa no tin airco, bo bai kampa ku airco. Pero awendia bo tin manera Edwin Trump nan kita kampador di shen aña. Nan ta bai ku trailer, ku airco, ku awa, ku pos, ku tur kono. Ke men e kos bira moderno, pero e mucha yònnan ta preferá keda den hotel. Anke awendia bon pasa e joke ei paso mi no sa e weekend ki kon hotelnan ta, pero mart ta un bon luna ainda. April mi ke men. Te na mei turismo ta bai baha un tiki. Pero e luna aki ta un luna haltu. Kiko mi ke men, bo ta paga bo tres, kuatshen, sinkoshen dòler pa nochi trankil den un hotèl. Anto esei tampoko e rubiano no ke. E ke haña un hotèl barato òf nan ta buska Airbnb etsetera pa keda. Pero e kampamentu as such a bira ménos. Pero asina mes, hopi hende a bai kampa i nos kolega Kevin Valderrama a bai papia ku e kampadónan. Aruba, temporada di campamento a cuminsa. Nos a sali puntra e miles di persona campando kico campamento ta significa pa nan, cuanto aña nan tin campando y kico ta nan parti favorito di campa. Esaki ta loke e hendenan di Aruba tin di bisa. Mi ke puntra kiko kampamento ta signifiká pa boso manera famia? E ta mas tantu un tradishon. Dus ami mes ta kampando desde chikito ku mi wela. Dus p'esei nos ta hasié eigenlik. I mi ta lantando mi yunan tambe mesun kos. Pasa tempu ku famia, mas tantu quality time. Ya, e ta un tradishon tambe, no? Nos ta. Nos ta sinta huntu, pasa tempu ku otro, hunga dominó, e ta hopi leuk. Relax, relax, chill out, kushiná, kome, bira gordo, drumi bai off. Osea pa mi e ta algo hopi great paso echt nos ta famia uní dus mi yunan tambe nos tur ta hunto echt pa dies dia bo por bisa dus awe te otro siman y e ta hopi great ami ta gusta campamento pa mi pa ami persoonlijk e ta echt Esaki ta mi relax, mi vakansi. So ora bo biaha, bo ta kansa, bo ta rush, esei. Pero kinan ta ègt manera bo ta wak nos aki. Awe ainda ora aki nos ta poko rustig, pasobra ta prome dia nos ta hopi, hopi kansá. Pero normalito e ta bai hopi dushi, hopi leuk. E kampamento ta un momento na unda e famia ta bini huntu. Maske nos tur famia uní, pero e momento ei na un manera diferente nos ta Come, papia, baila y disfruta e momento como famia mes. Wel, e ta algo hopi importante pa nos, unda famia ta bin hunto. Mesa nos ta gosa di dos siman di campamento kinanan y enjoy e mas posibel. Uno e ta un vakansi y tambe nos ta bai nos ta bai den awa tur dia, nos ta bai wak e piscanan, so bo ta manera un turista. Esey ta sinti hopi great, e ta algo full diferente y si bo ta pasa bon. Masando tur aña pa First of all, pa stress free, pa union pa famia, bin enjoy na lamá, bo mester sa, nos mester de vitamina D, e solo, ya, mas tanto bon pa relax no. Manera famia e ta un dia di relax, e ta un dia di deboshon tambe, sigur ku si, nos no ta laga esei un banda, pero tambe e ta un union. Dios na momento ku nos ta aki bou bo ta uní ku famia tambe i bo ta kompartí tur e dia huntu, sigur ku si, nos no ta laga e dia santo un banda. Nos ta parti di esei tambe, sigur ku si. Have fun ku famia, tur famia ta bin huntu i enjoy e vakansi. E ta un ambiente hopi dushi, hopi hopi dushi. Nos tur famia ta bin, mayoria ta famia kibou. Ya nos tin friendsnan tambe, pero ya hopi aña nos ta kibou, masha dushi. E ta un temporada hopi hopi dushi. Campamento como famia ta hopi dushi, algo hopi dushi. Dus nos tin varios aña caba, dies aña caba ta haciendo kibou. E ta un tradishon ku bo ta trese muchanan dor ku nan no tin skol, bo ta trese nan kibou, laga nan pasa nan fakansi kibou. Ta algo leuk, algo hopi bon. Cambiar de de rutina ya y mas integracion familiar. E ta un tradishon no, tradishon di mi difunto tatanan. M'a keda kuné komo un tradishon. Nos ta hasiel tur aña. Bon, ya semper tur aña nos ta nos ta kampa tur aña i e ta algu leuk ya. El a bin tradishon pa nos semper. Nos tin nos tin komo a bo ami tin diesinko aña ki branda. Traha duro awo nos ta pone tent ku ku bo mester a traha duro den solo nos ta disfruta di domino chel ku amigo bo mester a. Campamento ta biba otrobe e Aruba di antes, e Aruba unda bo ta lanta na beach, hermoso paisahe, trankilidad, anto mi ta kere touch e tempo di nos antepasadonan otrobe un tiki. Famia, unidad, anto ambiente total. Cuanto aña boso tin ta campando? Hesus! Mas ku binti piko aña kampando, si. Aña tras aña, nos a skip un par di aña, bon amen tur, pero tur aña fiel, si. Mas o menos un cuarenta aña nei, mas o menos. Oh, lo hopi aña mes, hopi aña, hopi aña mes. Tempo cu mi tin tino. Mi mes tin 30 aña y ma nace ta haciendo esaki ke men nos tin hopi tempo ki nana. Djesun aña. Aña tras aña boso ske o con el a crece durante añanan mas member? Durante añanan nos ta birando mas y mas y mas, nos ta upgrade mas. Poco poco nos ta upgrade mas. Nos tin diesnuebe aña kaba ta kampa na e mesun lugá aki. Nos promé kampamentu tabata den un yate pa bou di Aruba i djená nos a move pa Kinana Baby Beach. Dus nos ta eigenlijk nos ta un sinku famia ku ta bin aki bou nan sigur sigur pa hopi aña kaba. Olo papa, mi bisa bo sin gaña bo, ma haya tino mi tata ta kampa ki bo nan. Ami mi tin awor ki ta kaba 44 aña, ma haya tino, nos papia 40 y pico aña mi tata ta kampa ki bo kaba. Esei ta un kos di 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 tur aña, no? Nos tin mas ku binti aña kaba ta ta kampa. Nos ta por lo menos un binti, binti sinku hende. Mi ta kere nan tin trinta aña kaba ta kampa aki nan. Pa ta hopi honesto ku mi, pa mi ta e prome aña, ya mi mi kasá tin hopi aña ta biniendo, so di nan m'a catch up e kultura pero e ta hopi inspirador. Sigur di ora nos ta chikito, mi ta imagina nos mamanan tambe di ora nan ta chikito, ke men sigur un cuarenta aña por bisa. Anto ki ta e parti faborito di di kampa? Ya, e kumindanan, e relax, e tempu liber, bo ta hasi kiko ku bo kier. Dus ami ta haña great pasobra mi ta bisa wak bo ta drumi, lanta, laman, ambiente, rust. Ami ta gusta trankilidat. Anto pa ami di manera di awe te ku bo a bisa donderdag, oh djabièrnè, te djabièrnè santu ta hopi dushi mes. Anto despues ta bira ègt e trip mes. Dus e festivo, hopi hende. Ami ta kere sin duda e komemento. Nan ta kome hopi. Aleha bo un tiki fe bida normal ku bo tin no. Algo diferente, algo ku ta move bo fe kas, fe bo trabou. Sa algo diferente ku ta kita bo fe bida normal no. E parti favorito ta pa kampa ta e union, hungamento di dominó, pasa pret, hasi wega, anto esenan pa nos ta konta hopi. No, aki ta hunto ku famia, bo sa esaki ta e parti ku nos tur ta reuní. Dus ami ta e hopi hopi dushi, hopi dushi, hopi dushi. Nos ta hasi karaoke, nos ta hasi pikimento di webo pa e muchanan, selebrá e Pasku Grandi ku ta djadumingu. I bo ta bisa e mas ku ta bo ta gusta kome piská kanti lamá no, e djabièrnè. Divertirnos y hacer como una una relacion familiar. Ah nos ta pasa leuk lamá, nos ta bin ku boto, piska, ya buska nos ke kome nan di lamá ke kone. De, de todo un poco, men ta bisa. De todo un poco. Pisca, come. Ah, nos ta, nos ta have fun, nos ta dominó, e momento sa, e bebemento, Arubiano semper ta bebemento. Un chill, hunga dominó, relax, sa. Bo sa e ervaring di bin anto mane pleita pa e luga. Bo sa mane guard e luga, bo mester hasi un preparacion bin un anochi. Ano, anos mes a keda drumi pa wanta e spot aki, kinan ayer anochi anto ta, ta un experiencia basta interesante. E parti faborito ta e awa no y e conan cu ta bini na beach pa wak bo mesa vitamina pa wowo. Tiki di tur cos. Si. Aruba, esei tabata pues e palabranan di algun di e personanan cu a cuminsa caba pa loke ta trata e temporada di campamento binti 25. Mane bos por a tende e motibonan pa campa ta diferente y tin di tur un tiki. Ami ta Kevin Valderrama cu Ender Rasmey tras di camera pa binticuatro ora dot com. No lubida cu nos te prome den noticia. Mira hende kampa, wak i sola kok me mei nan varios kampadó di hopi aña i manera Kevin ta señalá, kada un tin un otro motibu i tin diferente ángulo di pakiko mi ta bai kampa, kon mi ta baha stress, otro pa vakansi, pako. Pero ta un koko, manera mi a bisa bo, ta un koko antes a ta hopi mas popular. Anos tabata bai kampa ku Alice van Roman aki na a unda ku ta Old Kunuku House awo. E tempo ei ta tin restaurant, ta kas di nan famia. Anto einan nos ta bai. Nos ta bai tambe banda di divi divinan, mei pali druifnan, bai kampa, Semana Santa, etcetera. Pero atrobe ku tempu mi ta sinti ku e generashon nobo no ta amante di drumi den santo blanko ku sangura ke koño nan ke airco era nan ke bai ke kama kompleto esei no ta e fun di kampo e kampamento bo ta drumi den hamaka bo sa bai lama henter dia kome pero manera bo ta wak tin un grupo ku a. Mantené kultura i nan ta keda kampa tur aña bai. Por ta un tiki ménos hende, pero e ambiente no ta bira ménos. I atrobe e segun polis esun e lugarnan mas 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 preferá mas mas kampadó ta bai ta na área di Baby Beach atras, Linear Park, dus un ta Surfside bai abou einan. I tambe na na nort esta na Arashi bai atras. Ban wak. Nos desea tur e kampadónan pa boso pasa felis dianan den e siman aki. Den otro informe, promé ku nos yega na polítika, mi ke bisa bo tambe ku Kevin a atendé ku asuntu papia un tiki di polítika, di tráfiko. Um, den e dianan aki tin hopi notisia saliendo di tráfiko. Um, nos ta bai papia den e dianan aki ku ekspertonan Paso tin hopi kos pegá den tráfiko. E ministro nobo di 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 mi sa si ta bai transporte pa pa kolmo Arthur Dowers ta ministro di hustisia i transporte ke men e ta hasi e e por hasi e kambionan mas fásil pero tin hopi kos pegá. Ami mi ta ayer magina bo ayer mi a siña ku i mi ta sigur Speed no sa na aña 2000 nan a kambia e E ley di trafico, 2000, 25 aña pasa, ainda nan no por implemente. Ainda gobierno, KPA, esun cu ta manehe, ta manehe robes. Ainda, aki tin compania di advertising a haya 600 mil pa bin cu programa di promocion di trafico, ami no a mire. No a mire 600 mil forin. Pero Abo tabata sa ku ora bo mi mama, mi tata duna rijles. Mi defunto. Mi mama duna rijles pa sa, 50 aña, hopi aña. Ai, awo, awo bo duna rijles mas. Ainda hende ta bin kas tur dia si ka djeba, please duna mi yu les. E no por mas. Pero, dus, m'a lanta den un famia ku ley di trafico ta mane di tur dia. Pasobra ta henter dia tin hende na cas. Mi mama ta cuminsa duna rijles for seis ora y media di mainta. Tin hende ta bin cas tuma rijles prome nan bay trabao ocho or. Te men e e buki teorie mi tene mane fe mucha inculca. Ayer maya sa cu no tin grote vijf mas. Nan sa ke feley. Awoki e bo ta tin polis, ambulans, brandweer, kolonne militar i entiero, un stoet di un korteho fúnebre. E dos últimonan aki, nan saka nan afó. Ke men militar no tin voorrang mas, pero niun no bisa nada. I e fúnebre tampoko. Pa respèt, loke nan ta regla ta ku nan pone e e e shèrsh ta yega lus di tráfiko. Si e lus ta kòrá, e tin ku para. E no tin voorrang pa pasa di lus kòrá. E yega, e tin pa para. Anto ora e lus bira berde, e ora henter e e stoet, si bo ke yama asina na hulandes, por pasa. Aunke e lus bira kòrá, nan por sigui bai. Esei ta e kortesia. Bo ta, ah, nan ta dera un hende, bo ta wak e outo morto, e sheriff ta pasa, ah, para e outo su tras ku e e knipperlicht sendí, anto nan ta laga nan pasa bai. Pero regla ku voorrang no tin mas. El a bira grote drie. Nan ta yama e grote drie tampoco. Nan ta usa un nomber, no sa kiko, un nomber special p'e. Pero, por ehempel tambe, bo tin den e ley di trafico, a bin cambio, por ehempel cu, nan a bisa mi awoki cu nan tin un nomber, mi usa. Nan a pasa na aña 2000, na aña 2000 cu Tur hende for di aña 2000 ku ta haña rijles i ku ta pasa eksamen pa rijbewijs, ku ta ku ta ku esun ku ta duna les, esun ku ta tuma les, ta kontra lei. Kontra lei. Pasobra den lei nan ta konsiderá bo ku bo no tin un rijbewijs. Si Speed Andrade no tin rijbewijs, anto Speed ta bai serka Maria mi mama bai duna rijles. Speed ta stuur auto sin rijbewijs. E lei ta bisa ku bo mester un oefenvergunning. Ke men promé ku bo haña un rijbewijs, bo mester pidi polis un oefenvergunning ku ta na bo un Na bo un permiso pa bo por bai rijles, pa bo por stuur un auto sin ku bo tin un rij, un rijbewijs. Si no, na kambe na aña 2000, korementu di auto zonder un rijbewijs ta un. Misdrijf. Crimen. Esei ta aplica. E ta un crimen. Antes e tabata un strafbare feit. Awor Awor a bira un si crimen. polis kier detene bo. Nan por detene bo. Y Si sa bo pasa. si bo tin auto, si bo ta stuur sin rijbewijs. E sa pasa. Awor kiko ta diferencia si Milien mi yu joyride mi auto sin rijbewijs bai keiru polis par'e? Of nan top'e ta kore ku Mi amigo Jairo ku ta duna rijles. Ta mesun fout. Bon di rijbewijs kon bo ta stuur auto? Ah no, ta yendo rijles. Por. P'esei nan a regl'é den lei bo mester un oefenvergunning. Palabra nobo mas siña. Pero nan no a, nan a pone den lei, manera bon rubiano, pero nunka nan no a bin ku e departamento. Bo bai polis bo bisa nan, ma bin buska un oefenvergunning, nan no tin. Nan no a regla kuantu nan ta kobra bo p'e, ken ta bai duna bo, pa kuantu tempu e ta, nan ta regla. Ke men tin varios kos ku mester bin kambio, tin hopi ku pega den leinan di trafiko. Kokonan simpel, pero awoki por ehèmpel nos ta na moda, ora ku nos ta traha e Watty Vos Boulevard, Green Corridor, Linear Park. Nos ta promoviendo y mi ta hopi contento di mira hopi hende ta cana, hopi hende riba bicicleta. Awendia corementi bais a bira na moda. Mi socio kina a cabi cumpra un bais. Mi sa pa cuanto biaha ta bay subi asi, pero el a cabi cumpra un bais nobo. E, e lo ta pa show, pero el a compr'é. Carbon fiber. El a compr'é, un cos special cu Kiko. Alto car. Ah, esa. Pero tranquilo. Ora bo ta drumí, lo mi ta riba bisikleta. No, pues, el a, el a wak Brian dos cinco di marduká ta kana, el a disi kumpra un bais, el ta bai join. Ainda e no a subi e bais, pero el a kumpr'é, bais t'ei. Pero loke mi ke bisa ta ku e koremento di bais a bini na moda. I nos a traha un tiki infrastruktura awor. Ke mester ta gana di kore bais bo tin, bo ta subi, bo ta para bo outo na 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 despues aeropuertonan, bo ta kohe kaminda bai te pariba bin bek abou. Sin ku bo ta bo ta kore riba kaya, riba kaminda, bo ta kore riba e strook den banda. Hopi hende ta hasi uso esei, nan ta gusta. Tin hende ta usa e trailnan, kon ta bisa, di mountain bike, bo ta kore patras den mondi, tambe tin hende ta gusta, ta bai bon. Pero, por ehèmpel, einan tambe tin kambio ku nos tin ku hasi. Paso, meskos tin zebrapad pa outo, tin tambe pa bais, tin unda bais tin voorrang, unda bais tin ku para. Ora e bais ta kore riba e e fietspad den banda, por ehempel na banda di mi kas Ponton, bo koe Watty Vos Boulevard, hopi hende ta us'é pa pa bisikleta, pero un dado momento nan mester krusa riba kaminda. Einan tambe bo tin pa regla. Unda bo ta unda ta outo, unda ta bisikleta. Mi ta mi no ta bisando bo kos ku no ta eksistí, na Hulanda ta eksistí, pero na Aruba no no ta reglá ainda, tin pida pida kos ku Bon por bai, kòrda bon, no tuma mi na mal, mi no ta kritikando minister Arthur Dowers, tin un siman, dos siman komo ministro, pero ta konan ku tin hopi kos den trafiko ku mester regla ku e ministro ku a bai no a hasi. Bon, hopi mas kos e no a hasi pasobra e tabata namorá, pero esei ta un otro asunto, e no e no a traha. Bo ta mira kia ta kai den otro, polis ta kai den otro, problema ku trafiko, pero awor ta bin un ministro nobo i nos ta duna e benefisio di duda. Pero nos a spera ku e duna tráfiko atenshon. Anto einan bintikuater ora tin un problema. Pasobra tráfiko no ta ni aparesé den e programa di gobernashon. Anto esei a preokupá e asosiashon di di rijinstrukteurnan, pero tambe ekspertonan den tráfiko. So, nan a kere, ah, ta bin gobièrnu nobo, awor por fin nan tin wòrdu ku tráfiko. E no ta ni menshoná. Awor esei ke men ku no ta bai hasi nada, pero caramba, bo no ni skibié, esei ke men ku ora avp ku Futuro papia ku otro pa forma un gobièrnu, tráfiko no a bin riba mesa. Anto esei ta un krítika pa e formadornan. Mirando ku den e promé tres lunanan di 2025 ya nos ta konta ku 2458 aksident registrá, nos a aserká formador i tambe Minister Gerlin Croes pa puntra dikon tráfiko no ta un prioridat den plan di gobernashon. Tambe nos a puntra señora Croes dikon nan no a yama Vereniging Rijschool Aruba den e proceso di formacion pa dialoga. Esaki ta loke Minister Gerlin Croes a conta nos. Laga nos, mi pone asina, nos a haci nos maximo esfuerzo pa sinta cu tur organisacion, vooral esunnan cu ta pafó di gobierno, durante e ronda di consulta pa cu formacion di gobierno. Nos a sinta cu mas di 107 organisacion Den e simannan ku nos tabata en espera vooral di e resultadonan e tempu ei di e screening pa kandidat ministers, nos deseo tabata ta pa finalisá i sigui i mi ta kere nos lo por a sigui pa hopi siman mas pasobra tin hopi organisashon ku a keda pendiente. E palabrashon ku nos a hasi si, e organisashonnan ku nos no a alkansá den e vorige. voorfase, pasobra tambe tabata tin un cierto momento un un ya un un rato cu nos mester a ya finalisa locual cu ta e formacion di gobierno, ora cu e resultadonan a drenta nos a bisa si entre nos como gabinete cu tur minister individualmente ta tuma over e proceso aki y cu nan ta continua e ora cu Lokual ku ta organisashonnan, fundashonnan ku ta resortá bou di nan tema òf bou di nan portofèyo ku nan ta manehá, nan ta bai sinta ku nan den e promé simannan e orenan di gobernashon. I en todo kaso, den e kaso di e ministerio ku mi ta responsabel p'e, esei ta sosodiendo kaba. Desde djaluna mi a kuminsá sinta ku diensten, pero esaki ta bai ta den e komende wekennan tambe, solamente, no solamente ku e dienstennan, pero tambe tur organisashon, stichting, tur loke ku ta kai òf ta resortá bou di mi ministerio lo haya nan atenshon debido. Dikon tráfiko no ta den plan di gobernashon di gobièrnu avp Futuro? Bon, mi ta kere ku ampliamente nos a pone si detayesnan kiko nos tin ku bai hasi ariba lokual ku ta e aspekto hudisial, kual parsialmente e regulamento di tráfiko tambe ta kai bou di dje. E minister enkargá, ku ta den e kaso aki señor Dowers, mi ta kere lo deliberadamente duna un òf e lo elaborá debidamente tambe ariba lokual kiko ta su punto di salida. Kiko ta bai ta su maneho ku ta bai presentá na e momento aki pa e tak spesífiko aki bou di e ministerio? Nos ta, laga mi ta honesto, segun mi Aruba nunka konosé un programa di gobernashon asina detayá. E dokumento ku nos a presentá ta shen i piko página, pero nos por a traha un dokumento di sinku shen página tambe, pasobra riba bo lo cover tur punto pa punto spesífikamente. I e realidat ta ku mi ta kere awoki nan Aruba tin mester e tur kos ta un prioridat, Pero e documento aki ta gewoon un punto di salida, un documento, ta manera ta bisa e documento grandi unda cu for di bou di dje ainda lo tin hopi responsabilidadnan y accionnan cu mester wordo tuma bou di cada portefeuille cu tin e momento aki reparti. Esei tabata pues e palabranan di Minister Gerlin Croes. Tambe nos a aprobecha e oportunidad pa puntra Minister Arthur Dowers riba e opinion di trafico, si esaki ta un prioridad den gobernacion nobo. Esaki tabata e palabranan di Meneer Dowers. Seguridad den tráfiko ta un responsabilidat di Ministerio di Hustisia, kimen sigur nos lo papia ku nan i diferente otro partners. Seguridad den tráfiko semper tabata un prioridat di nos gobièrnu, nos a dediká hopi tempu na dje, nowel fuera na e parti di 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 informashon, di enforcement di di polis, pero tambe vanuit e parti di infrastruktura i nos a logra di oumentá e seguridat tòg grandemente na pais Aruba. Sinembargo bo ta mira atrobe un un ya un situashon awor ku ta preokupante i lo bai tin nos atenshon kompletamente. Esei pues minister Arthur Dowers hunto cu minister Gerlin Croes nos a puntra nan mesora kico ta kico pasobra obviamente trafico no awor nan ta bisa ke tin prioridad pero den programa di gobernacion zoek no esta anto un hende un hende a drumi no misa ken a traha e programa di gobernacion Pero esunnan ku a trah'é pa futuro ku avp no a hinka tráfiko den dje. Informashon ku nos a haña ta, segun e jaarverslag di Bureau Examen Rijbewijs, dos aña pasá, na aña 2023, tabatin 3269 inskripshon pa rijbewijs. 3269. E mesun aña nan a duna 138 oefenvergunning. Ke men mas di 3000 hende no a haña of no a paga tampoco pa un oefenvergunning. Ke men um, einan tin un, tin un issue. Ke men spera ku nos por um, e minister nobo, e gobierno nobo, por re, esaki ta des minister, no? Esaki ta KPA, so ku ta, of e bureau examen, rijbewijs, whatever. Pasobra esei ta un entrada pa gobierno. Si Mesco rijbewijs bo tin ku paga p'e, mi ta supone ami di e rijbewijs mi ta tin oefenvergunning. Pero awor pasa ta papia di oefenvergunning, pero obviamente e no ta konosí paso un hende no ta papia di dje, mi no ta sa mes ku bo pidi un vergunning, pero e ta make sense paso si bo bisa ku stuur auto sin rijbewijs ta un misdrijf, si bo bai ku un rijinstructeur en ta en bo ta korigí e misdrijf. Dus mi mester pone bo un permiso pa bo partisipá den tráfiko Como trainee, como como un examen kandidaat. Paso bo tin ku bo tin ku stuur, bo tin ku train bai rijles prome ku bo por haña bo rijbewijs. Pero e por bai pa semper. Ke men mi ta supone ku e oefenvergunning lo indiká ku bo mester tin un un rijinstructeur bandi bo tambe. I probablemente un rijinstructeur sertifiká. Tur hende por bira instructeur. Bo mester bai un kurso of algo pa bira un rijinstructeur of polis mester por bisa Fulan ta un rei instructeur. Tur esei mester regla, pero tin varios cos ainda cu falta pa regla. Mesco mi ta corda dia ta cuanto aña pasa, mi lian tin mi tres aña pasa mi yu a pasa rijbewijs anto. Ora ku el a keda kla, mi a bai busk'é, mi a papia ku un par di e esnan ku ta atendé na e departamento i tin hopi kos pa kambia. Meskos e lei ta bisa ku bo mester wòrdu getèst dor un arts, un dòkter, pero ken? Tin hende ta bin gewoon ku un nòmber. Yam'é latino, tanto venezolano, un dokter, doktor, a doktor. Nos a kustumá tempu nos ta yòn, ta dokter Scheffer, dokter Bermudez, Baker, tur, no tin shen dokter na Aruba, tiki ku tin, bo wak su firma, su stempel, pero awor nan ta bin ku un dokter ku ah no, dokter. Tin dokternan ku a bai ku penshun ku ke tu bai ta duna, ta tèst hende. Pero aparentemente ta bai bin un kambio den lei, of a bin kaba of lo bin, ku mester ta un, nan ta yam'é un controlerende arts mi ke sa, of un, e ta un arts spesialisá ku nan por kontrolá bo. So un arts dòkter di kas no a studia p'esei. Meskos dòkter di seguro ta un otro dòkter. Un dòkter ku ta na bo AO no ta e dòkter ku ta na bo remedi. Bo ta comprende ke men bo tin un otro specialidad, anto aparentemente persona di rijbewijs mester woki tambe, tempo nos a bai La Salle College ta Michael Laclay mi ta ta dokter, pero awendia bo bai school anto tin examen, anto bo dal bo meld ziek bo mester bai metwerk, kos nobo bo tin bai nan bai meld ziek, anto e dokter ku ta mira bo einan no ta un dokter di kas, e ta un dokter specialisa pa kon pa atende ku ku. Kosnan asina, rijbewijs, por ta bo ke bai, bo ke bai buska un trabou, nan nan ke kontrolá bo promé, anto bo mester un, a tin un nòmber na hulandes, un, nan bisa kontrolerende arts, pero no sa e nòmber, ta un un spesifikashon pa pa e e parti ei. Pasobra kiko a pasa, Speed? Ta bin un hòmber riba su rijbewijs, el a bin ku un kos firmá pa un dòkter venezolano, ta e ta un dòkter, lei ta bisa dòkter, e dòkter di kas di e kandidato A yama wak di polis bisa nan, ey, e hombi no por pasa, e no por pasa rijbewijs, pasobra e tin, e tin retonan mental serio. E ta mi pashènt, el a bin serka mi, mi no a firm'é, el a bai su ku otro dòkter, dòkter firm'é p'e, ku no ni konosé, por ta duna shen euro, sinkuenta florin, pap, firm'é, anto el a bai. Anto esei a siña e polisnan ku, ey, e lei ta bisa un dòkter, pero awor ki mester spesifiká Ki tipo di dòkter pa kontrolá bo pa bo ta apto bo bo pasa eksamen, hasi rijbewijs, etsetera. Pero mi ta bisa bo un par di kok, pero bo papia ku e asosiashon di rijinstrukteur nan lo tin hopi mas punto di atenshon ku gobièrnu nan, avp tambe, pasobra fin aña 2000 e lei a kambia nos na 25. Bedrijfsarts. Bedrijfsarts, esei ta e palabra. 25 aña nos a kambia lei tráfiko i nos no ta aplikando e manera nos mester a kambi'é. Pero probechando e e e e tema, nos a kombersá tambe ku Tomas Ruiz. Tomas Ruiz di e e asosiashon, e ta Vereniging Rijschool Aruba. Riba nan tabata un tiki diskutá disgus disgustá pasobra e formador no a invitá nan. Mike Eman ku Gerlin ku pa mas ku shen instansia departamento. Ah, pa tin hopi mas ku Tin kier hopi ku mas kier tabata tei. hasta hasta derde van hom a rabia pasobra smaak tambe kier papia ku formador. Pero anos mester ta kritiká formadornan pasobra e kos ta tuma muchu tempu, mester goberná e pais. Pasobra ke ta masha leuk papia ku tur hende i tur hende ta bin ku e mesun kantika. Ku e Mester gobièrnu plaka a i i mester mas trahadó. Sí. I e gobièrnu anterior no a no a wòri ku nan. No a wòri ku nan. Awèl despues ku bo skucha shen bia E di 101 ta bai diferente. Pero Tomas Ruiz ku ta ex polis pero ta rijinstructeur e tin un nos a puntra su comentario riba e asunto di trafico aki. Dor ku nos ta riparando ku nos ta haña señal djafó ku tráfiko no ta wòrdu tuma na serio. Pakiko mi ta bisa esaki? Uno, nos organisashon komo Vereniging Rijschool aki na Aruba, nos ta e úniko organisashon ku tin mayoria Rijschoolnan komo miembro i nos tin mas di seis aña kaba den vários komishon ta yudando, ta pushando pa drecha tur loke ta regarda rijbewijs, rijbewijsexamen i tráfiko en general. No ta hañando e atenshon manera debe ser. Manera ku bo sa, Aruba a wòrdu geshòk kaba e siman aki ku e promé aksidente fatal. Ku a trese atrobe tráfiko den un lus ya no bon ke digamos. Dus a base esaki i tambe nos a ripará tambe den e reunionnan den formashon di gobièrnu. Nos no a wòrdu yamá pa ta parti di e formashon di gobièrnu komo ku anos ta un di e stakeholdernan hopi importante ku ta regardá tráfiko pasobra e ta enserá tambe ku e situashon manera ke ta aki i manera ku Sentrale Bank a bisa ke ta afektando e ekonomia di nos pais i tambe e servisio ta bayendo dia pa dia mas atras. I tambe nos ta riparando ku e organisashon KPA, ku ta Korpspolitie Aruba, no por handle ku e departamento mas. Si bo wak e sifranan desastroso ku nos a terminá aña pasá, ku nos a kaba kasi na 9000 dalmento, e ta demasiado pa un isla chikito asina. Bo wak otro sifra di kuantu aksidente fatal nos a tin aña pasá, tambe ta demasiado pa e isla. I kòrda nos ta un isla turístiko. Nos no kier pa e turista tin e e e gevoel ku bo sa ku Aruba no ta safe mas. Pasobra bo no por bo no por hür algu gina bai riba nos karetera i yega bo destino sano i salbo. Nos tin problema ku nos infrastruktura. Nos ya kaba ku tin hopi bòrchi bal poní, hopi bòrchi ku falta, hopi bòrchi pa dia ta wòrdu gedal, tambe pinturanan mal pintá, kaminda mal trahá. Dus tur esakinan ta agregá un tiki peso riba e presupuesto di e pais i e kostonan. Otro kos ku nos ta wak tambe ku nos tin ku sinta na mesa i dialogá ku tur e kompania di seguro. Ku awor ke enkele ta un free for all. Ora bo tin hopi hende no tin kapital pa bai den beroep riba sierto uitspraak ku tin durante aksidente ku nan ta di akuerdo kuné pasobra nos no tin un nationale ombudsman pa trafiko onder andere. Dus tur esakinan ta ta afekta bo pais. I si nos wak sifranan mane esunnan di Openbare Ministerie ku ta mustra bo kuantu buta wòrdu partí. Dikon tin tantu buta wòrdu partí dor ku hopi hende no ta kore sin rijbewijs? Dikon e interes a baha pa buska un rijbewijs? Esei ta bin di e servisio ku e departamento di examenrijbewijs ta duna. Aktualmente nos a manda siman pasá un karta na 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 korpschef señor Arnhem i tambe na departamento di rijbewijsexamen ku nan a yega bin ku un dos kambio den den e maneho di di examenrijbewijs pa hasi dos kambio sin konsultá ku nos. i ku tin konsekuensia riba e servisio. Awe trobe nos ta haña informashon ku atrobe tin otro kambio ta drenta sin ku nos mes no ta wòrdu konsultá. I nos ta haña esei un falta di rèspèt pasobra nos ta un gesprekspartner ku mester wòrdu tumá na serio. Otro kos tambe ku bo tin ku tene na kuenta ta ku mas e servisio mai atras, mas e interes ta ta baha pa buska rijbewijs. Nos a kaba ku Cuerpo Policial tin tekort den personel. Nan ta hasi nan best berdad pa hasi control ke kon aki, pero si no tin e control debido, pasobra nos ta duna solucion tambe, ora bon nos ta trese critica so. Nos duna solucion kon pa trese mas control, kon pa trese mas personel. Dus manera bo ta wak tin hopi punto trobe ku nos por keda nombra djawe te mañan i nan sa. Pasobra bo por bisa ku nos tin kasi seis aña ta batiendo tur kaminda pa nos por haña e atencion i tambe nos dis e atencion so pero pa nos tuma accion. Pasobra nos por keda papia riba e problema, trese solucion pero si nada no ta wòrdu hasi. E kos ta bai di Guatemala pa Guatepeor i ku tur e konsekuensianan zowel pa e komunidat ku mester su servisio pa haña su rijbewijs, sektor komersial, pasobra mañan ku bo trahadó mester e rijbewijs en bo hañ'é pasobra e servisio ta total lòs, e ta bai afektá nos ekonomia i asina nos por keda nombra keda nombra mas i mas problema ku e tráfiko ta trese kuné. Problema tin na granel, pero nos mester sinta si na mesa. P'esei tambe nos ta nos nos a bin ku e e rueda di prensa kinan pa hasi un apelashon na e gobièrnu nobo i tambe na e parlamento nobo. Manera bo siñor nos tin poko parlamento yòn nobo ku a drenta parlamento i nos tin tur konfiansa den e minister nobo Arthur Dowers. Nos sa ku nan ta bezig ta instalando di kone, pero djaki nan kaba nos ke yaha su yamada di please. Ban wak un dia nos sinta dialoga mas lieta posibel, pasobra nos ke tambe pa e gobierno vocifera, ok, kiko bo sta bay haci pa trafico? So pa welita den e e plan gubernamental ta poni cu e parti husticia ta wordo duna atencion, pero ya, e no ta wordo, trafico no ta wordo menciona cu hopi palabra of hopi ta bisa uitgebreid kiko e plan ta eigenlijk, kiko nan ta bay haci. Anto esei ta loke nos tin gana di haña sa. Si nan ta tum'é na serio i ku lokual ku anos ta bisa ku nos ta kere ku e gobièrnu aki ta tuma e e e e e e e asuntu di tráfiko na serio, pero tambe ku nos lo sinta na mesa, kuminsá ku e diálogo i kuminsá hasi e trabounan nesesario ku mester wòrdu hasí. Ta señor Tomas Ruiz di e Asosiashon di Rijinstructeurnan di nos isla. Awor i prome ku nos a pasa su entrevista nos a papia riba e kambionan ku a bin pero nos ta aplikando den lei di trafiko. Anto mi ta buskando nòmber di e dòkter, arts, kiko. Nan a banta bisa mi bedrijfsarts, no ta esei. Nan a bisa keuringsarts, no ta esei. E palabra ku mi no por a haña ta beoordelend arts. Beoordelend arts. Esei ta un, un, bo ta bira dòkter promé, studia pa dòkter, anto despues bo ta spesialisá den un beoordelend arts. Anto nan ta beoordeel bo si bo ta apto pa Diferente ku no ta pa rei bo ei so, pa buska trabou, pa kiko i enko. P'esei ta un spesialidat diferente. Mientras tanto, awe mainta Minister Wendrick Cecilia a atendé un reunion na ofisina di mediador di gobièrnu. El a bai ser rekonosí ku nos amigo Ponti, ku ta e mediador ku mi kere sa un kuater o sinku aña pasá kaba e mester a bai ku penshun. Ta wardando un remplasante. El a, tempu di mep Nan a pidié, no, e seis luna mas. E seis luna ta bai yendo kuater aña. Kada bia nan ta, ruman, seis luna mas. Pero el a bisa nan e ta kansá, e ke bai ku penshun, e ke bai, e ke bai kore. E tin ku bai kushta kabritu pa nos kome. Kore trae kabritu. So, e tin un lei na su kas na Kamay, ke ta Kamay ta Washington? Turibana. Turibana. E tin un lei, na Turibana e lei ta diferente. E kabritu ku drenta den mi kurá ta di mi ta. Ki mi shete mi kurá? Ke me e haña un kabritu den su kurá, ta soy'é mesora, anto nos ta pasa kome stobá di kabritu. Awor e ke bai kas pa bai kushiná kabritu, pero pa maginá bo, nan hasi solisitut habrí pa tur hende por solisitá pa bira landsbemiddelaar, nan por haña. No tin hende apto, kapas òf ku kier. I ateli. Ainda ta ei. I awe nos amigo Wendrick Cecilia ku tin ku tin e kartera di labor a bai sinta kuné pa haña un un sera konosí ku e e e e mundo laboral kono ku ta na urgente, desishonnan ku ta na kandela ku mester tuma tuma desishon lihé etsetera. Pero probechando Wendrick su presensia nos a puntr'é riba aspekto di turismo pasobra nos a komprendé ku el a yama un reunion urgente ku stakeholdernan pasobra tin un tendensia di kriminalidat ku turismo. Hende ku ta bai hòrta banda di hotèl, atraká turista. I i nan a pidi mi tambe hendenan pa nos pas'é ku nan ta bai ta hopi manduro ku hendenan ku ta bin e bandanan den temporada di kampamentu tambe bin hangout E ken California bai di beach anto buska turista pa horta. Ke men kora bon despues no yora bisa security ta fresco of nan ta tami malo. Paso den esaki si nos ta para ku nan. Tin biaha bo ta bisa concha tin e koi beach e problema diskushon ok pero si bo ta bin pa horta turista o horta pertenencia di hende. Bo ta atacha nos economia. E ora bo ta den un problema serio. E ora si nan dal bo un wanta no no yora. Ta bo mi a buske. Paso bo ta bista Bo ta I, i pa mi ta preocupante un mucha yong, no? Mucha yong. Tur, tur, na koy par tur. Mucha yong. Bani, bani, mi amigo nan di Playa Linda, bo tin chance banda me, paso si einan nan ta sigui bo ku camera di skina pa skina den tur gang, tur e area bani beach, nan ta volg bo. Ke men einan nan, mi amigo Fecunda no ta hasi wega ku su team. I asina tin un par di hotel mas ku tambe ta masha agresivo mes ariba e kuido di nan turistanan ku ta kedando den nan propiedat. Pero laga nos skucha señor Ministro Wendrick Cecilia. No, sigur, e ta e ta un punto di preokupashon, manera nos a indiká kaba ku nos pais nos ta un destinashon ku ta atraé. nos bishitantenan pa e motibu ku nos ta un di e destinashonnan den Karibe di mas sigur i kada atentado kontra, bo por bisa, nos bishitantenan ta un atentado kontra e modelo di prosperidat di nos pais i nos ta lamentá esaki. I awe mèrdia por kasualidat nos tin nos ta bai sinta na mesa ku diferente aktornan importante den e kuadro aki. Awe mèrdia konhuntamente ku representantenan di diferente institutonan, por ehèmpel Strandpolitie, pero tambe Ministerio di Hustisia. Prome Minister tambe lo sinta na mesa pa nos por diskutí e tema aki, bini ku un plan van aanpak ku nos lo anunsiá den e siman aki. Ta bira un tiki di mas, no? Sí, e ta un punto di preokupashon ku nos tin, pero nos tin ku keda subrayá si ku e motibu pakiko nos tin atraé tantu bishitante ta motibu di nos seguridat i esaki ta algu ku nos tin ku defendé, ta algu ku nos tin ku konservá. E ta un un luho pa nos por bisa ku nos ta un di destinashonnan mas sigur den Karibe i nos tin ku perkurá pa nos hasi nos esfuersonan pa nos por konservá i mantené esaki tambe i keda ku e bon reputashon aki ku nos tin den Karibe. I manera mi a indiká awe mèrdia nos lo tin reunion pa nos por deliberá riba esaki i sigur pa promé ku fin di e siman aki ya kaba nos por anunsiá un plan van aanpak pa ku esaki. Esei pues ta ministro Wendrick Cecilia awe na e mediador di gobierno. El a papia tambe riba e asunto aki di su su kennismaking bezoek ku señor Anselmo Pontilius riba asuntonan ku tin tamber ku e merkado laboral di nos pais. Ma ainda nos ta diskutí e parti di e sentro di formashon, pa nos ta importante pa fortifiká i tambe ekipá esnan ku ta representá e dunadornan di trabou, pero esnan ku tambe ta representá e empleadonan, ku ta ámbos grupo hopi importante i vital na momento ku bo ta yega na negoshashonnan di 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 kontraktnan kolektivo, pero tambe di kondishonnan laboral, pero tambe hopi importante ta e kontribushon na diskushonnan nashonal. Nos ke fortifiká e kapasitá e abilidatnan di esnan ku ta representá i ta sinta na mesa i ta hiba diskushon. Repasá tambe e eshosnan urgente, por ehèmpel e parti di e skarsedat di empleado riba e merkado laboral, modernisashon di e merkado laboral ku tambe ta temanan importante, institutonan ku na e momentonan aki ta wòrdu eksperensiá òf e persepshon ku e institutonan aki no ta efektivo òf efisiente òf e persepshon negativo ku tin ariba e institutonan ku mester defendé derechonan di empleado. Tur esakinan ta temanan hopi aktual, hopi relevante ku nos ta diskutí awe mainta den bon ambiente. Esei pues un biaha mas ministro Wendrick Cecilia papiando riba e aspectonan aki den un bishita ke ta tin serka señor Anselmo Pontilius. Ya ku nos papia un tiki di turismo, tambe awe nos a bishita señora Tisa Lasorte Henriquez. E ta e CEO di Aruba Hotel and Tourism Association, AHATA, i ta relaciona ku e tendencia ku tin ultimamente di e Guera economico cu a start entre Merca cu Mexico cu Canada cu China cu Europa cu anyway Venezuela. E presidente nobo di Merca a bini cu nan ta yama e tarifa, sa si bo usa e palabra sancion, e palabra ta grandi pero pa nos comprende otro bon el a bin mane cu un belasting, un impuesto ora di importa productonan na Merka. I si ta fe China ta tanto, segun mi ta yega te 60 ta 80% bo ta paga riba e produkto. China, Arabia, el a kohe esun di Merka mand'é pa 125%. Um, i esei ta birando un problema. E problema ta ku politikamente e president di Merka ta bisa ami no por kria mundu. Pasobra nos ta e, e pais konsumidor mas grandi di mundu. Nos ta kumpra tur koke, men abo ta bai bo ta kumpra un kamisa Tommy Hilfiger of of whatever marka, anto patras a skibi made in India, made in China, made in Pakistan, made in wherever. Anto su punto ta si bo ke bende na Merka, abo tin ku trahe na Merka. Bo por trahe ayanan, kria e e e habitantenan einan, paga trahadó einan, pasobra nan di no einan ta mas barata. Klaro, si nos ta konsumí paga un suma asina haltu, i e nan bo ta paga tiki, ta nos, ayora nos mester kambia e modelo, bin trahe aki na Merka. I e ta un diskushon, tin hende ta for, tin hende ta kontra, pero e pregunta ta, si e guera ekonómiko ki sigui desaroyá, avansá mas, esei ta mete un implikashon pa nos? Nos ta dependé pa ochenta i piko por siento, si mi ta ekiboká, di turistanan ku ta bin for di Merka. Awor si bin un problema ekonómiko ku ekonomia di Merka kai, Ke hende di ménos sèn, anos ta bai sintié mesora. I awe nos ta papia ku e CEO, direktor di AHATA ku ta monitor e situashon pa ku e hotelnan di nos isla. Sí, loke nos ta ripará di e datosnan ku nos ta risibí di e hotelnan na Aruba, ku tin un indikashon ku e pronóstiko pa e aña di binti 25 ta bahando. Anto esei nos por a ripará ku dos dos luna pasá a raportá na nos ku e e okupashon, e grado di okupashon averahe pa 2025 pa tur hotel, no, dus e averahe lo tabata 81%, por ehèmpel. Un luna despues e mesun proyekshon ei a baha e yora pa 78%. Anto yora un luna despues, ku ta manera e siman pasá, nan a baha nan proyekshon atrobe na 76%. Dus loke bo ta mira ta ku e proyekshon pa e aña 2025 pa e grado di okupashon ta keda baha. Anto esei ta un indikashon, ora bo ta puntra nan, e ta un indikashon ku nan ta mira ku e reservashonnan ku nan ta e paso di di nos ta yama e pacing, e paso di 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 reservashonnan ku ta risibí pa e resto di aña ta man'é bahando un tiki, ta ménos ménos agresivo. Nos tabata sa kaba ku na 2025 e kresementu ta bai ta hopi ménos ku e tabata na 2024. Esei ta algu nos tabata sa kaba ora nos a drenta e aña, pasobra nos tabata sa ku 2024 tabata tin un kresementu hopi grandi ku tampoko no ta normal, tabata un kresementu di 13%, ku tampoko no tabata normal i ku aeropuerto a indiká ku e aña aki no por bai yega hopi mas buelo èkstra pa por tin un kresementu mesun grandi na 2025. Esei ta normal, nos a komprondé esei. Pero asina mes ta tin un proyekshon mas grandi dos luna pasá ku ta ku tin awo. Anto esei nos ta mira ku e indikashonnan ta ku e tin un reakshon, ku e tin ménos reservashon, des e paso di reservashonnan ta ménos i nos ta ripará ku e ta komo un konsekuensia di loke ta pasando internashonalmente ku loke nos ta yama e trade war, e e e guera komersial ku ta tumando lugá, ku e tarifanan, e guera di tarifanan ku ta tumando lugá ku Merka i otro paisnan, ku esei tin su indikashonnan kaba ku e tin e konsumernan na Merka yora un tiki mas nervioso, no, nan a kuminsá mira nan penshun ta perdiendo plaka, nan ta mira nan stòks por ta ta perdiendo balor, nan no sa kiko ta bai pasa ku e stòks, si e ta bin bèk òf si e no ta bin bèk. Anto e inseguridat ei ta pone ku tin bia yora hende ta bisa bo sa mi ta warda promé ku mi gasta mas. Mi ta warda promé ku mi boek mi vakansi, pasobra mi no sa kiko ta bai pasa ku mi plaka, kiko ta pasa ku mi penshun. Dus nos ta mira e nervio ei tin su indikashonnan kaba ku bo ta mira ku tin un paso ménos fuerte den e reservashonnan ku nos tin pa e 2025, fin di aña. Awo, señora Lasorte, esaki por ta si e sigui decline lo por ta un motibo di preocupacion pa Aruba? Kico e maneho lo ta pa pa cu esaki? Sí, nos por bisa cu Dorma a splica cu na 2024 nos ta tin crecemento hopi grandi caba, esey ke men cu si nos no crece na 2025 por ehempel, pero nos keda igual, e no ta necesariamente preocupacion. E ke men si cu loke por pasa, e preocupacion chikito cu tin si ainda, cu si esaki sigui, ta cu loke bo ta bay haya ta e ora cu e pa atrae turista, Por ta e hotelnan i e vacation rentalnan tambe, ku ora ku nan tambe ta haña hende, nan ta nan nan ratesnan tin biaha ta mas abou ku esunnan di hotel, hopi e mayoria di biaha. Anto yora si tur hende kuminsá baha preis pa por atraé hende, esei ta bira un preokupashon ku yora tur hende tin ménos entrada, inkluyendo gobièrnu. Pasobra yora e impuesto ku ta wòrdu i tambe Aruba Tourism Authority su entrada ta ménos ku proyektá. Dus tur hende nan entrada ta bira ménos. Anto esei klaro ta un preokupashon pa tur hende. Pero esei ta un realidat ora nos tin den un situashon ku nos tin aktual geopolítiko. Den e guera di tarifa nos no por hasi muchu klaro, nos mester djis wak kiko ta pasando, pero loke Aruba por sigui hasi e ta un ponensia ku nos, ta un strategia ku nos a anunsiá kaba pa Aruba, ku Aruba Tourism Authority a anunsiá kaba pa Aruba, ta algu nos mester pone den akshon lihé i sigui kuné, ta pa keda enfatisá riba kalidat. Dus nos por keda invertí den nos produkto di Aruba, nos mester tin insentiva pa e hotelnan keda krese nan produkto, keda adaptá nan produkto pa ta di mihó kalidat. Nos mester solushoná e problema di eskases laboral pa nos por duna un mihó servisio i nos mester invertí den den infrastruktura di Aruba por ehèmpel i den merkadeo nos mester keda enfatisá e tipo di turista ku ta gasta mas. Si bo ta enfatisá e tipo di turista ku ta gasta mas na Aruba, i ora bo por tin ménos turista, pero bo ta haña mihó entrada. Dus esei mester keda e énfasis i nos mester hasi esei a plaso largo i a plaso kòrtiku. Ta señora Tisa Lasorte Henriquez i e ta un realidat. Ya kaba aeropuerto par di luna pasá kaba kuminsá bisa ku e sifranan e aña aki no ta bai ta manera e otro añanan. I esun ku ta wak enfoke tur dia ta kòrda ku. Promé ku kampaña, den kampaña i despues di kampaña elektoral den enfoke nos ta bisando tur santu dia ku ken ku gana elekshon na Aruba tene kuenta ku bo tin un par di faktor na kandela. Bo ta kòrda nos a bisa RWZI, bo bali plas. Hospital ta un problema. Ta bayendo bon, pero hospital no a wòrdu traha pa e sinku hotelnan extra. Nos no tin kamber, nos tin skarsidat. Nos mester bai brei uit e hospital. Ora boso duna permiso pa habri sinku hotel, bo si ku tene kuenta ku hende ta bai flush wc, RWZI, hende ta bai bira malu, nan tin ku bai hospital. Pero kon e hendenan ta bai yega Aruba? Masha bunita, e hotel Secrets na San Nicolas ta bai habri awor ku doshen kamber, of treshen, do, Na final e ta bai tin nuebe shen kamber. Aki sinku aña. E ta bai e ta bai habri un prome fase awo, segun mi tres shen awo, despues dos aña tres shen i despues un sinku aña tres shen mas. Kon nan ta bai yen'é? Hilton a traha ful un komo ta yam'é un tower nobo ku segun mi shen i piko kamber. Dieseis mil hende pa traha. KVK bisa den siman nan mester dieseis mil hende. Pero loke mi ku purba splika ta ku nos a bin ta bisa koki masha tempo kaba ku nos aeropuerto ta chikito. Aeropuerto a fia 257 miyon dòler pa finansiá e proyekto Gateway 2030. Nan no a konta sinku hotel. Den tur e miyonada ei ku ku nan a fia pa brei uit ku nan ta bezig kuné, ku awor ku e promé terminal a habri, ta bai kaba na 2030 i ta dos jet bridge Aruba ta haña nobo. Dos. Oki bo tin ocho, bo por sali jet bridge ta e na Aruba nan ta bisa e slurf ku bo ta bai avion, ta ocho tin. Posishon un pa ocho. I segun mi ta bin dos mas of dos y di cual un di nan bo por bo por haci e por bira doble por ta e por bira tres pero e na refleha e demanda cu tin pa Aruba ta bon tur e aerolina americano ke bin mas Aruba tin demanda aeropuerto no por cater nan paso y esey mi ke pa boso comprende E tur hende ta para, no, traha hotel. Mester hende pa traha, mester hende pa yené. Promé ku bo buska trahadó pa e hotel, mester huésped, mester guest. Si no, no tin trahadó. Ke men, anos a pensa riba tur ko, ménos riba e konan mas importante. I tambe nos a bisa den enfoke kia ta kayendo den otro. No hende ke mishi kuné, pasobra bo ta gana voto, Pero e ta un problema. Ke men nos tin diferente situashonnan ku mester atenshon urgente i señora Titsa Lasort a trese awoki, por ehèmpel, Aruba awoki e aña aki nos un por krese manera nos ke, paso no tin kaminda pa trese turistanan. I bo tin lokalmente un diskushon di hende ta bisa nos no ke mas turista, nos ke mihó turista ku ta gasta mas. Masha bunita, pero bo tin hotèl pa yena si. Esei nos por draai terug, nos por trae bek. Nos por, nos por bisa ke ban, ban wak ken, ki tipo, no ban buska rugtas, rugtas turismo, buska esnan ku ta bin gasta hopi sèn, masha bunita. Pero si bo ke kobra un hende seishen mil dòler pa nochi den un kamber, bo mester zòrg pa Eagle Beach ta oké, ku Barry Shushin ta bai over einan. Ku ora nan flush wc, en ta keda holi stinky ban di hotèlnan. Ku awa sushi ta sali dilanti tur hotèl. Ku no tin sushedat riba e isla. Aruba ta konosí, awor e minister a bisa tambe, e numero un motibu ku un turista bin Aruba ta pa su seguridat. Ta p'esei nos no mag hunga ku esei. Seguridat ta un, somewhere tambe nos beachnan i kordialidat segun mi. Anto ta p'esei tin hende asta ta por ta rabia ku nos, pero awor mi ta kere tur hende ta komprendé, ora ku ta trata tópiko di turismo nos no ta hunga politiko ni. Ora ku ta koi kritiká, awor ah bo ta kritiká Dangui, pero kon bo ke mi kritiké si turismo ta bai bon tur e añanan? Bo a kaba di skucha aña binti binti kuater ta un rèkòrt, kon bo ke mi kritiké? Kritiké ora hasi un kos robes, klaro, pero si turismo ta bai bon mi bo buska un èsküs pa mi kritiké. Awèl, awor, i e tempu kaba nos a bisa, i señora Ronella Cruz tambe a trese padilanti algun siman pasá den un un di e eventonan, el a papia riba dje, el a saka relato riba dje. Ku nos mester bai bek na e drawing board pasobra nos mester bin turismo mester bin ta bai bira algo completamente nobo. Si antes un taxi ta para na airport anto e ta pika un turista nan e ta bis'é hib'é Marriott of hib'é Hyatt. Ta fácil tòg? Turista bai hib'é ku e speransa ku ora e yega hotel tin un otro turista ku tambe tin ku bai aeropuerto e ora. Ta baha un, buska un otro, el a traha su un ret. Anto e ret ta make sense. Awendia, ku binmentu di Airbnb of vacation rental, ta subi bo un turista, baha mi na Curimiao, baha mi na Kamay, a baha mi na Cerro Colorado, m'a hür un kas na Colony. Bo ta kobr'é, pero ora bo bin bèk abou, of ora bo bin bèk bo ta bin bashí. Ke men e dinámika tur kos ta kambiando i e plan di turismo ku Aruba ta tin no ta ta konta Airbnb i no ta ta konta sinku hotèl. Ke men ora ku e hotèlnan aki keda kla bo ta bai tin un problema pasobra bo ta bai tin problema pa yena nan, bo ta bai tin problema pa trahadó. Awor kaba tur hotèl tin problema ku trahadó, nan no por haña. Tur nos ta papia ku nan diferente hotelero nos ta tene reunion ku nan, nan ta bisa nos Nan problema ta HR. No por haña trahadó. I nos ta bisa nan, pero nan ta kritiká ku boso traha ku kontratista. Dus ku uitzendbureau meimei. Ta bisa, bo ta traha kesei ora ku ta esei so tin. Pero un rubiano bin, mi ta tum'é. Hopi biaha e kontratista ta pasobra ta stranhero. I e hotelnan ke deal ku Dimas, ku DPL, ku pa haña permiso, no. E ta hasi esei problema di e kontratista. Pero e hendenan ku ke bin traha vast, nan ta tuma nan. Pero bo no ta haña. Bo no ta haña. Ke men, nos tin komo pais, ta momento pa nos sinta un rato ketu i bisa kiko nos por, kiko nos ke i kiko nos no por, anto nos tin pidi Hulanda. Pasobra awoki nos ta pidi Hulanda kaba pa kita debe, ku kiko, kiko. Nos tin plaka pa traha prizon nobo? No. Awor nos ta pidi Hulanda trahe. Nos tin plaka pa brei uit nos aeropuerto? No. Awor nos mester bai sinta. Bo tin plaka pa pa brei uit nos hospital? Mira kon un cost overrun di mester kuantu miyon pa nos a traha. Ainda segun mi nan no a entrega e trabou di hospital. Fe tempu di Richard Visser a bin Alex Schwengle. Alex Schwengle a bai a bin Dangui Oduber ocho aña largo ainda nan ta bai sera nan investigacion te awe ainda na hospital ta cococha pa keda cla ke men ban critica mep ban critica avp ban critica full mundo e realidad ta cu nos como pais tin ora nos mester realisa kico nos por kico nos no por anto no ta berguensa. Un ta bergüenza. Mañana yama, ey Pat, mi kier bira director di un banco. Nou, hopi danki pa e honor, pero ami no por maneha un banco. Mi no a studia p'e, mi no ta prepara pa maneha un banco. Danki p'e honor, pero sorry. Bisa mi maneha binticuatro ora, esei ta mi kuki. Esei mi por. Pero bisa mi maneha un banco, mi no por. Mi ta eerlijk, ta bon mi sa ta sincero. Awel, ta tin hende mester tuma con sinceridad, tin par di cos nos no por haci. Y awoki, turismo ta bay bon, nos a dicidi di traha cinco hotel, Nan ta habiendo, Secrets ta habri, ma invitacion caba 30 di mei, fin di mei, 30 di mei nan ta habri e prome parti. Um, Iberostar a habri caba, e no a habri full, paso falta trahador y falta pa keda cla, pero e ta, e ta bay habri pronto. Embassy a habri caba. Um, esun banda di rio ey yama Sint Regis a habri caba. Y Hilton ta bay tin un apertura pronto. Re, mi ke men, e, e, e uitbreiding. Y asina, hotelnan ta bay keda bin. Nan tin ku bay traha dos Iberostar mas. Un patras riba na e tereno ku Yonchito bira millonario ei. E pasa saki weg. Esun ku Evelyn a regla pa asumi un primo. Kasá di e primo ei pa kon ama di kas na e Ama di tereno. kas. Anto, Huisvrouw. Huisvrouw, imagina. Anto un ta bin na Tierra del Sol, na golf. Ke men, den tur e diskushon aki, ainda falta dos hotel pa bin. I awor ta e promé parti di Secrets ta kla, falta dos gebou mas. Un kon mi ke bisa bo si, m'a bai un rondleiding por siman pasá, dos siman pasá na Secrets i m'a keda hopi impreshoná. I ami no sa keda impreshoná, so m'a biaha rònt mundu mira tur tipo di hotel. Pero pa mi e ta bai bira un di e hotelnan mas luhoso i mas bunita na Aruba. Di loke m'a mira kaba, e ta impreshonante. Bunita view. Speed ku mi a bai Iberostar dos tres siman pasá tambe, impreshonante. In, anto esei nos ke pa e komunidat tin biaha bo tin ku realisá, skucha bon. Un hòmber ku yama Alex Klozewski tabata manehá Radisson Aruba Caribbean hopi aña pasá. Anto el a impreshoná mi ku te awe mi ta papia di e koi. Dia ku el a bai e ta tin, bo sa na Radisson bo tin e piso ariba, un penthouse ariba ya ku tremendo view, el a hasi un fiesta ku ahata, ku ata, ku minister, anyway tur e hende di turismo, ami tambe ta tin. Anto mi ta mi ta para atari solo ta baha, mi a keda impreshoná. Bo ta, bo ta, bo ta riba e dek, pasobra e ta manera un penthouse, pero un dek masha grandi. Anto el a bin, el a brasa mi. E di ku mi, Patrick, bo sa kuantu ta kosta e kamber aki pa nochi? Mi bis'é, no. E tempu no, papia un diesinco, binti aña pasá. E di ku mi mil dòler i mi no ta hür e ménos ku un siman. Mi di, holó? Ke men pa nan hür e kaba ta 7000 dòler. E di, e di, pero average hende ta keda dies dia, pero mínimo bo por keda shete. E di ku mi, i e ta sold out te aki un aña i mei kaba. Mi di, holó? Wow, that's good news. E di si, e ta good news, pero loke mi ke pa abo komuniká na e pueblo, papiando bo koe hopi aña pasá, e di ku mi, hende ta paga $1000 pa bin e isla aki dis pa wak e paisahe ki di solo baha. Pasobra na nan pais nan no ta mir'é. Nan no tin e santo blanco ku nos tin, e beach kristalino i e solo bahando. Nan ta willing pa paga $1000 pa dia p'e. Anto hopi biaha bosnan no ta realisá kiko boso tin komo rubiano, ku hende ta bin djafó paga hopi plaka pa nan por djis disfrutá di unda boso ta biba i boso ta take it for granted. Manera, ah no, ya, di nos ta, nos kustumá, nos ta bai beach. Pa kai bin den weekend mi ta seka mi yu na Hulanda. Solo ta sali dia na Hulanda. Djasabra solo sa, djabièrnè ku djasabra solo sali hende bira loko. Tur e terasan ta yen. Yen yen. Anto ta tiki friu ainda, pero yen no, e zon. Serbes bin, serbes bai. Serbes ta loko, pero pasobra normal no tin solo tur dia. Anos tine na abundansia. Anto e pida ei ta bon pa nos keda stress riba dje. Kon bon nos ta para nos brand Como Aruba internacionalmente, awor nos tin cu cambi'é, claro, nos tin cu perfeccion'é, drech'é, adapt'é, pero nos tin cu cuid'é. Esey ta pa cuminsa. E noticia cu Rispí ta trece, e reunion cu Wendrick Cecilia, minister, ta haci, pasobra ta constantemente awor tin gruponan ke tira traco riba turista, horta co. No, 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 ruman, nos no por bay e caminda ey. Ora bon, full e story di Alex Klosewski. Un hende ta paga bo $1000, e tempo ta mil, awe den december si ku mi na Ritz Carlton ta huur kamer $3000 pa anochi, i nan ta yen. Pero pa bo mira kuantu hende ta paga pa bin Aruba, awor no nos tin ku duna bek. I aki ta kaminda ku e gobièrnu nobo bai yora riba mep, pasobra bo sa sa ku ora ki ta bin, e gobièrnu nobo tin ku bai tuma desishon lihé. Paso ta un bèrgwensa e RWZ i e otro problemanan muchanan yòn ta bin tira bin hòrta bani bani hotèl no bo bo hòrta den kai hende tambe ta malu mes malu bo ta supos di hòrta pero akinan bo ta mishi ku nos ekonomia enton nos tin ku kuid'é nos tin ku kuid'é i tambe nos ke bisa bo ku i nos a papia ku señora Tisa riba esaki ku nos a papia ku hopi hende den turismo ku a kuminsá sinti kaba un kaida. No ta tur hende sintié, pasobra e yanüari, febrüari, mart e aña aki tabata hopi bon. Segun mi asta mihó ku añanan pasá. Pero na aprel kaba bo ta kuminsá sinti un, e mart kaba bo ta bo ta mira ta kuminsá mengua, aprel ta bayendo, pero nos ta wak e sifranan, hotèl tambe ta bisa, na mei bai abou e ta bai ta, e ta bai e ta kai mi ke men fo'i sla, pero no tin kresementu. I segun Tisa Lasort ta un tendensia normal. Nos tin low season, high season, pero e ultimo añanan kasi nos no a papia di low season pasobra Aruba ta yen konstant. Pero e aña aki dor di e mesun falta di kapasidat pa bin ku mas avion etcetera, pero tambe awoki e guera ekonómiko Merka ku henter mundu ta spanta hende ku nan no ke gasta sèn. I kòrda bon, ora Merka nister Anos ta haña grip kinan, pero Tisa ta konta nos mas. Sí, tin indikashon, tin vários hende den den e sektor ku ta riparando ku ta un tiki mas ketu siman aki, siman pasá. Loke ta pasa ta ku nos tin high season, loke nos ta yama high season, den entre Pasko i Pasko Grandi. Anto einan e tarifanan ta mas haltu. Despues di Pasko Grandi, ke men entre Pasko Grandi ku Pasko, bo tin e tarifanan mas abou ku nos ta yama low season. I loke ta pasa, tin un patronchi di hopi tempu kaba, ku ora ku Pasko Grandi ta mas lat na aprel, bo tin mane e promé dos simannan di aprel tin mane un dip di e turistanan ku ta bin Aruba, anto despues e ta bin bèk, despues di ora ku e tarifanan baha bèk. Esaki ta un patronchi basta normal ora ku Pasko Grandi ta un tiki lat. Ta un patronchi konosí kaba pa diferente aña. Dus despues di e di e Pasku lo pasa e tarifanan lo lo baha bèk i nos lo por spera e turistanan bèk atrobe manera kantidat grandi. Sí, loke ta pasa ta ku e último añanan e patronchinan tabata un tiki diferente despues di pandemia. Anto nos ta normalisando awor, ke men nos ta bayendo bèk na e patronchinan ku nos tabata tin promé ku pandemia, esei ta inkluí esaki. Esei pues ta tisa lo sòrt dunando nos indikashon di kiko ta kiko. Nos a hopi pregunta riba e asuntu di dos kos. Si bo no mira un notisia riba bintikuater ora dòt kòm, Probablemente no ta berdad. No bay tras di cosa cu ta bay rond cu cu tene ki hendenan di mep no. Nan ta loco loco. Creativo, nan ta desespera no. Nan ke drenta bek, pasobra hopi di nan no tin trabou man. Ainda no cabi, nan no a caba di guli cu nan ta sinta pafo di gobierno. Nan a costuma. Pafo di gobierno. Ke men eh eh eh. Fe momento cu bo mira. Me Gordis, tranquilo Gordis. Suave. Evelyn, suave, boso tur, suave. Toontje Dis lager. tranquilo. Boso Fe ta momento gewoon tin bo acostumbrá. wak un un site ku no tin un nomber, bo sa ku ta fake ta. Awor tin un ku yama e berdad. Ta ta nan ku nan. Ta hende mep ta Hende handle. mep, Un tuko. tempo ya ta ta. Awor ki Otmar, awor ta hende nei di mep. Otmar pase ora sali el a pase pa mep. Awor tur dia nan ta krete. Awor nan a pone un app zogenaamd Doine ku Mike de Meza ta papia anto Mike manda bis'é no mi no por hasi bo minister pasobra pa via di Gerlin. Esaki te wak wak. Pero E koki ta full fake no. E ta full fake. Nan ta creativo. Bo ta kere Doine ta bay screenshot un kos asina ki mand'é rond. Si. Ba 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 mi ba ba ta serio. Pero e e problema ta ku hende ta kere nan. Hende a manda mi, shen hende a manda mi kaba. Ey, e ta berdad? No. Una Mike ta skondi. Bon dia, bon siman. E ta Mike kumi skondi. den den kokolishi. Dikon? Bo ta bo men. Pa colmo Doino tra den kokolishi un poco. E ta ni e ta ni bai na mes. Ke men koki ta puramente un gañamento. E awor hende ta puntra nos pero con e situacion ta? Wel, segun mi entre awe cu mañan lo bin claridad. Ta tin Claridad, claridad, no? Diferente reunion den fin di siman y mi ta kere cu cu entre awe mañan aparentemente tin un reunion cu gobernador, cu dos formadornan. Pero awe tambe tin algun cos tomando lugar pa por mira, pa por keda cla. Di loke nos ta comprende ta cu Mike de Meza a haña of den ora cu nan bay screen den ta bisa cu ta mala paga. Ke debe, ke no a kiko, cu e no a entrega papel, el a ontduik en of ontwijk belasting. Usa palabranan serio y y palabra grandi. Claro, ora gobernador mira un documento asina, spanta no. Ke men no wara ke bo bira minister ori. Pero 90% di loke ta skibi den no na baria fe mesa. Mike de Meza bai su fiskalista na bai, abogado atende, papia ku Demp, splika nan, Demp a baha ful e koi, el a yega na un suma di but ku nan a dun'é, pasobra no a yena nihil, su negoshi no ta traha, no tin negoshi me, pero bo mester yena nihil tur luna. El a bisa nan, wal, esei ta mi fout. Ya, bo ta un but, bo ta pag'é. Anto el a pag'é fe djabièrnè, no djabièrnè aki, djabièrnè kuater di di aprel. Anto e ta kla. I e ta wardando pa Demp manda e karta di nobo na gobernador i formador, kaminda ku e ta reevaluá loke el a skibi. Pero aparentemente Demp no kier hasié. Òf a laga sa ku no, el a manda un karta kaba, no ta manda mas. Ke men, bo a manda un kos Mi ke bisa, Devastador, mi ke bisa, devastador. Mi ke bisa palabra robes, pero ba manda un, ba pinta un scenario ambtshalve, mand'é, anto awor ke homber bin sinta ku bosnan regl'é, awor bon ke pèrdè kara. Esnan ku ta supuestamente profesional, no? E profesional, nan no ke pèrdè kara. Pero Yori Mike de Meza si ta pèrdè kara. Dus Mike de Meza, ocho aña minister president ad interim, awor bira Casi e ta un sospechoso. Mane boso, mane boso pint'é, ta mane ke hasi un kos hopi malo. Ontduik, ontwijk. Anto e no por bira minister. Pero awor ke kos a rementá ku el a sali den prensa, pone den prensa den bintikuater ora, so e otronan semper tin miedo. Awor un sa ken ken ta di pèrdè kara. Ta mane tin un artíkulo riba bintikuater ora. Akinan tin un kabes ta bai lora. I tin hende no ta papiando bèrdat. Sea gobernador no ta papia bèrdat, Mike Eman no ta papia bèrdat, òf Luwèn Gomez Pieter no ta papia bèrdat. Pasobra tres aktor tin awor aki. Demp, e persona mes, e e kandidato pa minister Mike de Meza, i gobernador ku formador. Loke mi ta sinti ta ku den e kaso aki Mike Eman no ke bai kima su dede pasobra bo no ta bo no por konfia ningun hende den un situashon asina aki. Por ehèmpel, si Mike Eman traha un karta awor aki bisa na tende atendé ku e asuntu aki di Mike de Meza, bo ta bai haya por ta e departamento di impuesto. Ta traha un karta nechi, ratatatatatatata, mand'é pa gobernador, bisa nan, ey, politik ta bezig ta metiendo den mi maneho. Esei ta un ehèmpel, un senario. Pero mi no ta kere si ku, òf ami ta, òf mi ta kere, mi ta kere ku Mike Eman komo formador i komo prome minister mester por pidi si Departamento di Impuesto un karta, un klaridat ariba e situashon as we speak. Na momento aki, ke men, na e momento aki kiko ta e status di Mike de Meza? Mi ta kere bo tin e derecho El a pidi pa un, hasié. el a Dikon? pidi un karta di goed gedrag. Pasobra shownan nos e e tin ku sigui goberná, e tin ku sa unda e tin ku bai, si e ta bai links òf e ta bai rèks. Pasobra e gabinete falta un mandatario den dje i e tene on hold habrí pendiente ku Mike de Meza atendé su konan, lokual Mike de Meza bisa ku m'a regla tur kos! Asta m'a haya plaka bèk! Asta mi ta nan Su kasá. Su kasá, su kasá ku nan tambe nan a hak mei den henter e asuntu aki. Bisa ke Nan den debe. mei. Awor a pare ota nan debe. Nan debe. Ke men, pa bo komprondé e ora ei, mi ta kere Mike Eman komo formador tin e derecho di manda un karta pa ko e bisa tene ke kiko ta status pa mi sa kon mi tin ku sigui move. Pasobra mi tin un gobernashon pa sigui kuné. I esei ta algu importante pa atendé. I einan nos ta awe. I mi ta spera ku den manda un karta i aklariá tur loke tin falta pa wòrdu aklariá. Aparentemente Mike de Meza a pidi su fiscal gedrag. Nan no Mi tin ke. derecho. Spi tambe bai, ami tambe bai, abo tambe bai. Bo ta bai belasting, mi mi ke haña mi fiscal gedrag. Pon riba papel, Patrick Pascal ta debedó òf e ta bon pagadó òf e ta mal pagadó òf asina su situa su status ta. Bo tin derecho. Awor dikon e no por? Awor el a pidi nan ke dun'é. Aparentemente un or i merdia abogado Desiree Cruz a manda un karta pa dem den nòmber di su kliente Mike de Meza kaminda e ta demandá pa haña e papel di fiskal gedrag. E no ta bisa bo bo tin ku yen'é ke ta bon òf bo tin yen'é ke ta malo, Pero por pero bo tin ku dun'é. E E tin derecho E riba dje. wap ta bon. I si No, bo den sentido, bon den sentido no no manera koko bo sa saka anto wòrdu resultá ku no ta asina. Pasobra e e pida di e koki ta i esaki mi ke trese pa Laga mi dilanti. no bisa ke mi sta bon, pasobra nan ka bai interpretá mi ku No. mi ta forsa nan. No, wap ta korekto. Juist, husto. Wap loke bo pone riba papel bo por back it up. Pasobra e gai ta bai korte no. Ku bo ta haña un karta di abogado kaba ta mustra bo den ki direkshon Mike de Meza ta bai ku bo. Paso, bo por gusta Mike de Meza of no, pero e tin derecho riba su defende su bon nomber, su integridad. Ami no por bis'é ke ta un mal hende si mi no tin prueba. Awor abo komo demp ta saka un kos devastador riba dje, awor ta resulta ke no ta asina, awor bon ke saka e otro. Mami ke pèrdè kara. Anto e si por pèrdè kara, e si pèrdè su karera, e tin yu pa kria, nieto, kasá, e e ke le parti un rayo, no ta problema. Esei no ta eerlijk. Loke mi ke bisa ta no, i mi ke manda un mensahe na e binti un miembronan di parlamento, bosnan a traha un lei, na soño obviamente, sin konosementu di lei, sin un hurista lese pa boso, boso tur a vota voor, diesnuebe, ku eksepshon di Miguel Mansur. Miguel Mansur a vota kontra i Arthur Dowers no a atende e reunion e dia ei, ke men ta diesnuebe hende a vota voor, un kontra i un abstene pasobra no ta tei. Di binti un miembro. Bosnan a pas'é. Paso, ruman, riba papel, no? Bo por skibi ki bo ke. E, e, e wet di, wetgevers jurist ni, na soño nan a skibié, bosnan a aprob'é. Pero awor den bida real, usa e palabra den práktika, e lokual ku boso trae ta bira un problema pa boso mes. Paso, ami tin un pregunta. E lei di screening ta pa screen integridat di nos mandatarionan. Ami ta 100% para di akuerdo ku esei. Esei no ta di diskushon. Pero ken ta screen esun ku ta screen? Wak, ken, Como ni? ken, ken su hende rond di E dje ta? lei ta bisa VDA mester screen OM, DEM i segun mi si mi no ta ekiboká tin esunnan aki di di mòt pa pa labamento di plaka si mi no ta ekiboká pero e tresnan e sigur pero no ta pone ken den nan ta screen gewoon pone belastingdienst gaat er vanuit ku belastingdienst ta profeshonal gaat er vanuit ku VDA ta profeshonal anto einan tin konan ku si abo a screen mi i bo a bisa ku Patrick ta ladron òf Patrick ta un kriminal unda ami por bai pa mi bai den bezwaar of bai den beroep of pa mi defende mi mes, no tin. Ke men abo ta skibi un koi loko di mi anto e ta staat vast. No, ruman, e kende lei asina ta bon. Mester tin un kaminda ku mi ta bai keha si mi no ta di akuerdo. Ayera mi tabata Patrick den un den den gym ayera anto a aserka mi un hurista, un persona ku konosé Lei. lei. E ta un abogado. Anto e di ku mi Speed mi ta haña koki hopi straño pasobra eigenlijk mester tin un kaminda ku bo por bai korte. Pasobra Parlamento no por bai cambia un ley manera esaki anto dicidi ariba ken ta representa pueblo. Mi a bisa dikon? E di si pasobra nos mester haci dos cos. Riba ta wak Trump. Trump ta un homber sentencia. Trump ta un homber ku tin un un sentencia. Ontduikbelasting. Tur e konan ei. E pueblo a disidí ku e ta bira president. E pueblo a vota p'e. Esei ta djis un ehèmpel ku nos ta mi ta el a presentá. Ke men akinan si òf nos mester hasi un screening adelantá di tur esnan na momento ku nan ta kla pa bai riba lista, pero tin biaha bo ta pasa bo problema pa bo forma bo lista tin biaha. Anto den e proseso prome ku elekshon screen nan den un par di dia pa make sure ku tur kos ta na ordo i i asina na momento ku e pueblo vota bo no tin hende pa stroba nan bira sea bira mandatario. Manera den e kaso aki. Awo ironia di bida ta? Kiko ta? Ironia di bida ta Ku Mike de Meza me a vota for. A vota for e lei. P'e lei. E tambe ta parlamentario. Pero ami ta duda ku e hende ke wak e lei aki. Pero e ori no si un problema. Verdiep na mes. Pero e ori no si un problema, Spi. E prome víktima. Sei ke men ku nos parlamentarionan ta aproba lei sin konosé lei, sin, sin, manera bo a bisa, verdiep den e lei. Bo me a vota for, Mikey. Anto ken e lei ta skòp? Abo. Anto esaki ta un lès pa boso tur bintiun òf e diesnuebenan. Promé bo bisa voor. Wak pa bo ta sigur di kiko bo ta vota p'e. Laga hende wak kone I bo kos. ami no tin problema ku screening, pero mester tin un beroep, commissie, bezwaar ku si mi no ta di akuerdo. Paso, ke men awo Demp ta haña ku Mike de Meza no meresé bira minister. Dos ambtenaar disidí riba su karera, disidí riba e 1300 mi sa kuantu voto ku el a haña. No, nan no ta konta. Nos komo ambtenaar disidí pasobra ba debe, bo no a entrega bo papel, oke. Awo ta resulta ku segun Mike de Meza ku no ta bèrdat ku el a regla tur kos ku nan, loke nan a akus'é di dje no ta bèrdat, el a haña un par di kos bèrdat, a haña un par di multa i el a paga nan kaba. Awo e eror di den e ta bai asina ei zomaar tur kos nos a sigui baña anto awo nan no ke manda un karta tampoko. Ke men gobernashon ta para. Pasobra falta un minister rumannan. I nos a tende, nos a tende koki i mi mi ku ku awor nan a laga sa ku ni ke bira ni ku e ko. E papel di di di. E no por bira minister mas. Bira minister tog. Imagina bo, se nan ta nan ta bisa ku for den gabinete di gobernador di formashon a drenta, gobernador lo a bisa ami no sa mi ta tei. Tampoko. Ke men mi no sa, pero si ta asina e ta e ta hopi erg, e ta hopi erg. I wak i mi ke tende Mañana ta bisa si, bo ta e hende mep nan ku hopi ta kosa pone. Si hende nan ku tin respet, shon, dia ku riba mi pais kaminda mi a nase mi lombris ta derá, mi por tin Un opinion? opinion i mi no mak di habri mi boka, nos ta den problema. Nos ta den problema. Na Aruba mi ta biba, aki mi a nase i aki lo mi muri tambe. Anto mi kier a bisa bo ku dia ku nos no, nos dos no por di ekspresá nos mes Asina aki, anto nos ta tin problema. Nos ta tin problema. Mi ke men, nos tin respet total pa tur hende, pa gobernador, Mandatarionan, mandatario, parlamentario, tranquilo. tur. Ok. Pero ora ku kos ta robes, nos tin ku bis'é. Ah no, esei ta gobernador, mishi kuné. Ah no, No. e ta traha belasting. No, nos tur ta, ey, nos tur ta mesun hende. I hende di naturalesa por kometé eror. E úniko hende ku no ta hasi fout no ta biba na mundu, ta biba den shelu, e yama Dios. Pero nos tur ta pekador, nos tur por hasi un eror. Pero nos tin ku rekonosé. Pero awoki no, mi ta sinti ku den politik, pero no a kuminsá mira wega no, ma mi a sinti ku mep a kuminsá baha su skama pasobra nan a ripará ku loke bo hari awe p'e, ha, mañan, mañan ta hasi doló. Kon e señor a bisa na Kòrsou? What go, what goes around comes around. Goes around, goes around. Ah, wel, Eta what, what goes around, goes around. comes around. Atele bien around. Ke men, mester bai revisá, no pa bisa ku no tin screening, no. Ku, ku screenmento me, y e ministro bai será. Ku e lei ei no ta aplicabel, y e ministro kai afó. Pero, loke sí mi di ku mi bisa bo. Mi no sa te unda Hulanda ta metí tras e kos aki. Tin hende ta gusta pa mishi ku Hulanda. No, no. Tende, Hulanda ta Dios. Tende, laga mi bisa bo un kos i mi a bisa Mike shemil biaha, Mike e man shemil biaha. So Mike ta manera adorá e makambanan. Mi a bisa, hermano, trata nan, pero no konfia nan. Por ta mi ta sali for den e skina di Nello di Ber. Trata nan, makamba ta hende bo tin ku trata nan, pero hamas konfia nan. Pasobra ora ku bo a kere ku nan ta smile ku bo, anto mañan bo a kere ku Nan ta pará ku bo, ruman, nan ta dal bo un kuchú den bo lomba. Esei ta makamba, ruman, na Hulanda. Politika. I kinan nan tin un plan e kaba ku avp i kaba ku mep. I nan ta druk bezig. I nan ta usa sterke arm. Nan ta usa sterke arm. Kòrda bo, nan a bisa gobièrnu, ey, boso tin ku firma CFT. Ah, bo no ta firma e? Detené un minister di bo. Ey, bo tin ku firma pa e loan. Evelyn no hasié, pap, Glenbert. Si e Magina bo. kos no ta kumbiní nan, Aruba, Ayo. ayo. Si e no ta kumbiní Hulanda, lubidá. Mi ta daba un ehèmpel chikitu. Pollo Carvajal. Ah, te. Laga ami duna bo un ehèmpel chikitu. Un gai buská internashonalmente ka yega Aruba, nan a tira man riba dje, nan a prepará pa bai tira man riba dje. El a buska nos gran amigo den felis memoria, Chris Lejuey pa atendé. Hermano, e gai ke mester wòrdu ekstraditá. Ekstraditá. Korte duna ok. Korte hulan, korte hulandes no, korte kinan, korte kinan na Aruba, hues komisario tur ko atendé, Ministerio Públiko, pues e gai ke tin ku bai wòrdu entregá na Merka. Ki bo ta kere a pasa? Tene aki, Ora ku ta toka nan, ora ku ta toka nan ariba negoshinan grandi. Ta komi kustwacht di Venezuela bai kumpra boto fe Hulanda. Esei ta tur. Anto e E poder, e poder komersial entre Hulanda ku Venezuela a pone ku yamada a drenta di Hulanda, ruman pa su mañan Pollo Carvajal riba avion bek pa Venezuela. Bo ta komprondé einan mi ta wak mustra bo kon peligroso e makamba ta, politik Hulanda ta. Ora ku ta pa nan, kere mi, pa nan interes di poder politiko, ruman nos ta kens pa nan. I Mike de Meza hasi un fout. El a papia di gas. Glenbert a hasi meun fout. El a papia di gas ku petroleo. Unda nan dos tau? Ke Hulanda ke mete drenta Aruba. Hasi Aruba ingobernabel. Pa nan take over, bo ta bai repará despues un siman ta bisa si Aruba tin gas. Pasobra nan sa ku tin gas ku petroleo ki banda. I nan ke tin interes kinan. Pasobra esei ta duna nan poder. Nos ta sega dje faha, ruman. Ke men, pero nan ta usa Instancianan local, ey, tira un cori pa speed Bou, mami. bou, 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 bou Pasobra e coi- poder, bou, po- bou poder hulandes. Tin un cos ta pasando, anto ta hopi serio. Nan a purbe cu nos mes kinan. Riba un dia nos a haya dos atake. Riba un dia. Belasting y uno di, di, di husticia. Detené un hende ban di nos, pa un koi loko, espesial nos, ey, nos ke papia riba esei. Kiko bo ta hasi ku speed ku pèrdè? Dikon bo ta kana ku nan? Einan no sa yega na e pais aki. Anto ta peligroso. Bo ta haña oki den politika meskos. Bo ta haña un Mike de Meza ta bisa bo, no ta bèrdat, mi no debe, mar mi ta kla ku nan. Awor tin bia anos mi ta sinti manera, ma mi no sa si Mike de Meza ta papia bèrdat, por ta bèrdat tin algu, pasobra nos ke kere ku nos instansianan ta íntegro. Awel e di bon, e ta puntra nan, Nami mi fiscal gedrag. Nami, pa mi hib'é na Mike Man. Ami a paga, ami ku bo yega na un areglo, mi tin derecho pa mi haña un prueba tòg? Pasobra por ta Mike Man ta bisa mi, gaña mi ta gaña. Mi tin ku hiba un papel di belasting ku mi ta mi ta na pas ku bo, mi a regla ku bo, mi no debe bo ni un sèn. Yen duni. Awor abogado manda karta. Unda nos ta bayendo e ora ei? Ken ta tras di esaki? Mep? Politiek Den Haag? Ken? Pero tin un forsa ta bezig ta maneha y maniobra riba e pais aki cu nos mester wak e bon ruman. Wak e bon. A hari tempo di Paul Croes toch? A hari tempo di Benny. A sigui hari no? Pasobra el a sigui cana. Awor bin cu Otmar. Awor ta hari mas. Ah, awor ta leuk. A bai na Eddie Briesen. Jesus, no, hende grandi. A bai na Chris Romero. Te awe nan no verhoor Chris Romero. Besaril. A bai Besaril. Y Glembert tampoco. Glembert, bo sa, mi ta conta den, den, den uh, Ancha Sabra, mi tabata cu Edwin Yarzagaray, cu, cu, Godfried Adam, mi kolega di Hulanda. A bisa nan mi ta bai hasi sinkuenta aña aki na sèptèmber. I Speed tin 51, 52. 53. 53. Den nos trabou, ami no ta kòrda, por ta mi ta ta mucha, por ta mi no sa. Pero den mi trabou mi no ta kòrda nos a detené un polítiko hib'é Marinierskazerne. E ta un mensahe nos a manda. I ora bo hib'é Marinierskazerne, e ora mi ta kuminsá sinti e man hulandes. Pasobra e dos polis recherchenan ki nan na playa, na landsrecherche, nan por hiba bo, nan por hiba bo Marinierskazerne, nan por drenta toch. Ordo da ya. Ordo, RST nan manda. Anto hinka un minister den seré den Marinierskazerne pa manda un mensahe manera ku militarnan pará ku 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 arma. Anto anto mi a skucha di mi amigo Carlo sali rabiá riba e landsrecherche bisa nan flat den nan ka. Ami ta tei, bo ta tei tambe. Nos a tei, nos a graba nan. Hasta graba nos a graba nan ora ta Ta nos so ta tei ne kasi. Ora ta bisa na Kai Glambert. Ora ta bisa e landsrechercheurnan kuantu tin. Anto nan ketu ketu manera kachó kapuya a tuma. Awor bo por ta avp, anto bo ta bisa dushi pa Glambert, bo sa ta mep. Pero no ta esei ta mi punto. Ami no vota pa Glambert, ta mi amigo si no. Siman pasado sinta kuné, ta amigo. Hendenan Loke nan hasi nan kuenta, ta kita mi amistad. Pero loke si mi no ta di akuerdo, bo no ta bai detené hòmber na òktober drenta su kas. E úniko meta tabata pa e firma su retiro komo minister. Momento ku el a firm'é, ta kla. Tur ku a muri aki. A muri. Te awe ku nos ta dieskuater di aprel ainda nan no a interogá Glenbert. E no sa kiko tin kontra dje. Riba papel e dia ei. Bon por bai riba e papel dje dia ei. Di kual, di kual kaminda un a Na kai afó. kaminda nan ta kambia tur kos. No, pero e kaminda un a kai afó tambe pasobra e e di ku e meun regla ku mi ta usa pa Kual ta atrobe pa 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 esaki Permiso. ah pero esaki ta mesun ku mi ta usa tambe pa bo famia señor. E famia di e fiskalnan, hues, ta meun ku ah no no esei no se lag'é kai. Pasobra ane spit ta binta kumini nan. Si bo duna Speed Andrade un vergunning, ahorita malo, pero si bo duna kasá di e fiskal hulandes, europeo, no, dat moet kunnen, no, dat gaat wel. Anto, pero bo ta kere ta normal, Speed kumi a lunch ku Eddie Briesen. Un hòmber edat respetá. A perde su señora, tin su retonan cu su salud. Nan a haci huiszoeking na su cas. El a manda tres carta pa Lansi Shersh puntra nan ki dia mi por bin. Mas di dos aña pasa te awe. Awor ami no ta kina pa defende niun hende, ni avp ni mep niun, pero mi ta para asi pa loke ta lo husto. Segun ami, mi por ta robes, mi no ta abogado, di mi experiencia, un hende por keda sospechoso dos aña. Bon por keda sospechoso kuater, sinku, seis aña. Dos, den dos aña bo mester mira un hues. Kuantu tempu kaba pasa pa Romero? Ba kita e trabou, meneer di skol ho. E hende pon riba kaya, ey hermano, ko para bo ta sospe-. Mi so, nan yama mi. Eddie Brice, bo ta Dje un dia homber. el a el a rabia, el a protesta, el a kusa pinta su huñanan pretu. Homber ku a a a sirbi pais ki mi sa kuantu aña komo minister, komo parlamentario. Bo ta kere ta hustu awor e homber por sali den hende pasobra ya tin kos riba dje. Glenbert ta puntra e Glenbert komo para? Ami so. Te awe nada lo pero e mester tuma su retiro si. Ke men kon politiek Den Haag ta usa e sterke arm pa logra un meta politico. Anto esey awor ta sigui, pasobra awor ta Mike de Meza na turno. Mi tin nada riba bo, pero mi ta kon tira un kos riba bo, anto nos wak kon e ta pega. Basta bo no ta bira minister si. Dikon? Pasobra Mike de Meza bisa ku tin gas na Aruba, petroleo. Ta puntra pasobra mi sa ma. No, e bo papia riba e topico ei, pasobra e ta secreto. Tende ki den enfoke no tin secreto. Aki nan nos ta den negoshi secrecia, nos den negoshi di noticia. Nos tin cu bisa hende loke caya ta papia. Y si no ta berdad, y ba mi corte no. Demanda mi. Pero bo demanda mi ora mi ta papia berdad. Awor cu papiador di berdad no ta en stoel, tambe ta un otro co. Bo mag rabia cu mi, rabia ta gratis. Nos no ta cobrao pa rabia cu nos. Gratis bo mag rabia. Danki Dios cu un tiki hende nos ta rabia, mayoria ta contento. Pero esey ta e situacion den e momentonan aki y hende ta puntra nos tambe, ey con leu? Nos no sa. E ko ta pegá, ta pegá un kaminda i Mike de Meza menos sa. E ta pidiendo aklarashon di dem, e no ta haña. El a manda email for siman pasá, no ta kontest'é. Kòrda bon, eks minister di finansas, no? No ta kontest'é pasobra ta hende kèns, no? Awe su abogado manda un karta un ora i merdia awor i demandá ku e tin derecho riba su fiskal gedrag, e kier. I mañan e formadornan ta papia ku gobernador. Einan mi ta kere ora ku nan sali, nos no ta live. Nos lo haña sa si Mike de Meza ta ministeriabel of no. Mi no ta kere mañan formador por sali bisa ku ainda no tin nada, ainda no ta kla. Pasobra ta pasa un luna. 28 di mart gobièrnu huramentá, minister, 28 di mart. Awe ta 14. Sa un kopia kinan di un karta. Manda pa Celso in Demp? Demp. 14 di april, awe, Departamento di Impuesto Un ora y merdia. Un ora y merdia. Persoonlijk over, overhandigd y el a mand'é pa e-mail di info at impuesto.aw. Ten atentie di directeur mevrouw Luen Gomez Pieters, Kamakuri 2, betreft afgifte verklaring omtrent, omtrent fiscaal gedrag van de heer ingenieur Mike de Meza. Geachte mevrouw Gomez Pieters, namens cliënten de heer Mike E. de Meza en mevrouw B.A. Brigitte de Meza Avery vraag ik uw welgemeende en dringende aandacht voor het volgende. Zoals u wellicht bekend uit de media is cliënt Mike de Meza in afwachting van een definitief besluit aangaande zijn screening voor het bekleden van een ministerschap van het land Aruba. Een van de vereisten hierbij is het overleggen van, van een verklaring aangaande het fiscaal gedrag door uw dienst. In eerste instantie is deze niet afgegeven, daar er verschillende uitstaande belastingsschulden zouden zijn, waarvoor op dat moment geen bezwaren liepen en of waarvoor enige regeling werd getroffen. Na controle bleek dat de informatie op basis waarop is geweigerd de verklaring af te geven incorrect was. Dit, helaas, met alle negatieve gevolgen van dien voor cliënten. De openstaande verschuldigde belasting die volgens uw dienst nog betaald diende te worden, hebben cliënten overigens, ondanks dat ook dit volgens hen nog altijd niet geheel klopte, voldaan. Dit om deze kwestie achter zich te kunnen laten, zodat cliënt de heer Mike de Meza zich geheel kan richten op het grotere belang van het land Aruba, meer specifiek de huidige regering en zijn toekomstige verantwoordelijkheid als minister in deze. Op 7 april 2025 hebben cliënten dan ook een nieuw verzoek ingediend ter afgifte van de verklaring omtrent een fiscaal gedrag. Hierop is tot op heden echter helaas nog geen antwoord gekomen en cliënten krijgen ook geen duidelijkheid wanneer zij een antwoord kunnen ontvangen. Dit verzoek tot afgifte van het fiscaal gedrag van cliënt heer Mike de Meze is overigens ook via het Bo, Bo Impuesto portaal gedaan. U zult begrijpen dat een snelle en accurate afhandeling van dit verzoek niet enkel van belang is voor cliënten, maar in deze ook het algemeen belang dient. Het land is gediend bij politieke rust en duidelijkheid, welke er door deze situatie nu niet is. Hier komt nog, nog bij dat door de incorrecte informatie op basis waarvan in eerste instantie geen verklaring fiscaal gedrag is afgegeven, geheel onnodig de reputatie en eer en het goede naam als publiek persoon van cliënt Mike de Meza is aangetast en of beschadigd. Zolang, zolang er geen duidelijkheid, duidelijkheid is, blijft dit ook voortduren en zal het voeding vormen voor verdere negatieve speculaties. Deze speculaties zijn uiteindelijk ook schadelijk voor het land, nu dit niet alleen de geloofwaardigheid van cliënten raakt, maar ook het vertrouwen van de burger met moet kunnen hebben in de overheid diensten, inclusief, incluis ook de DIMP zelf. Alvorens nadere rechtsmaatregelen te nemen, wensen cliënten ook eenmaal te trachten deze kwestie in der minne te regelen. Gezien over, voorgaande verzoek, voor zover rechtens vereist, sommeer ik u namens cliënten om uiterlijk op donderdag 17 april om 3 uur de verzochte verklaring af te geven. Dan wel mij, de, mij te berichten waarom dit nog niet is gebeurd en wanneer dit wil zal gebeuren. Bij gebreke hiervan zijn cliënten helaas genoodzaakt nadere rechtsmaatregelen te treffen. Inmiddels verblijf ik hoogachtend Desiree Cruz, abogado. Esei ta un karta ku el a manda um, pa señora Gomez Peters. Awori, un ora pasá, un ora i mei pasá. Pero mientras tanto nos a logra yega tambe, nos coleganan a move mesora, so ki nan nos no tin drumimentu, ya. Nos no ta warda nan yama nos pa yega, nos mes ta move i yega mesora kaminda ku e notisia ta. Anto nos colega Brian Coleman a ranca sali bai mesora na oficina di meester Desiree Cruz y tabata hunto cu nos amigo Duineveld, Edwin Duineveld tambe parando den banda ey. pa nos skucha mesora kiko ta loke a susedé. Adelante Brian, bo ta einan, splika Aruba ki ta pasando. Nos ta den John G. Eemanstraat, aki for di bufete Meester Desiree Cruz, caminda cu nos ta acerca a señora Cruz rato pa un reaccion mirando cu awe mainta tuma nota presencia di personal di su bufete na Departamento di Impuesto. Y tabata hopi interesante pa sa aki nan ta bezig cu ne. Señora prome instante conta un poco boso presencia awe na Departamento di Impuesto y mi toca un carta akinan cu boso ta representa señor De Meza y e casa. Conta un poco. Sí, korekto. Bon, awor ei boso topa nos hurista ku a bai hiba un karta pa direktora di DIMP, pasobra nos a representá bèrdat meneer De Meza ku su esposa. Ta asina manera ku henter pueblo di Aruba sa ku nan ta bezig ku screening di un tempu kaba, ya forma gobièrnu i ainda De Meza tin hopi pregunta y cosnan cu no ta cla ainda riba su peticion pa haya y asina yama fiscaal gedrag. Mi mes sinta cune den varios ocasion, pasobra di un par di siman pasa caba nos a ta duda con nos cuminsa cana cu e caso aki, pero segun cu cosnan ta bay e ta bira mas cla cu tin algo bistraño ta pasando. Ta asina cu na cuminsamento a bin cu un suma basta grandi di cosnan di hopi tempo pasa, Kasi 20 aña pasá, siendo ku e lei ta bisa klaramente ku ta te ku sinku añanan ta bai bèk atras. I awor e ke a resultá ku e suma ku lo zogenaamd ta debe mes ta ménos ku 10% di kiko nan a bisa promé. I e promé karta ku a bin afó, nos mes no por a wak, pero nos a komprondé ku ta hopi negativo i esaki no ta kuadra tampoko. Mi no ta asina ku mi ta kere ku den por bai duna su opinion òf opinionnan personal di trahadornan e den den un karta asina importante pa un funshon asina importante den nos pais. Dus mirando tur e echonan aki bo ta kuminsá pone vraagtekens, meskos nan ta bisa, dilanti henter e prosedura kinan. Sa sa ki no ta e sistema pa kosnan traha. Meneer de Meza tin tur kos na òrdo, el a paga tur lokual ku por ta ta habrí ainda, el a kumpli cabalmente cu locual su debernan di impuesto y ainda no tin fin pa saca locual ta e fiscaal gedrag. Anto p'esey mes nos ta duna te cu djaweps awor, dia diesshete si mi no ta ekiboca e ta sali pa tres or di atardi, si p'e ora e no ta cla, ente ora nos ta obliga di bay corte. E ki boso pidi ora den karta un transparencia? Transparencia, claridad. Claridad tambe pa nos clientenan, pasobra ku awor ki tur hende ta bai papia, ta bai mustra un kos ku no ta, bo mester tur, si bo no sa ki ta pasando bo ta bai kuminsa spekulá i esei ta algu ku nos mester evitá pa pasa. I no solamente pa nos clientenan, e ta importante pa e gobièrnu ku ta ku a forma, ku ta bai forma awor ku e ta bai ta parti di dje, pero tambe pa DEMP mes tambe. Si awor ki bo ta kuminsa hasi preguntanan ku si DEMP ta ta di konfia ku e kosnan ku ta bayendo bon. Esei ta preguntanan ku pueblo ta hasiendo i esei ta algu ku nos mester evitá na tur tur kousa pa esaki no tuma lugá ku nos ta bai kuminsá duda den nos departamento, un departamento asina importante manera DEMP. Señor de Meza sinti ku tin un wega den den ki forma? E ta pensa ku mirando e echo ku el a bisa kaba ku e ta bai pidi pa investigashon ku nan no kiere na e posishon enanan. I bo sa, nos tambe na kuminsamentu bisa, nah, mi no ta kere ku nan ta asina, pero bo sa mas ku bo ta wak kon e ku ta pasando, bo ta kuminsa pensa ku por ta e tin rason. Pasobra pakiko anto? Pakiko bo ta hasiendo tantu tantu moeilijk? Tur kos ku bo a pidi el a hasi, tur el a kumpli kuné, e tin prueba di tur kos ku a wòrdu hasí i asina mes no tin fin pa entregá lokual ta e verklaring omtrent het fiskaal gedrag. Ya, tur kos ora ta den man di dem, di formador, unda kos ta pegá? Si, awor ki nan ta den mester sak'el. No sak'é ainda. No sak'é ainda. I a wòrdu pidí diferente manera. El a wòrdu pidí via di e portal mes, el a wòrdu pidí for di su advisornan finansiero, el a wòrdu pidí awor dor di nos tambe un biaha mas. I dado momento bo mester bisa mi ta basta. Semper tin voorrang ora bo tin screening i e voorrang awor akinan no ta mustra e seriedat di duna voorrang na meneer De Meza. I mi ta kere awor akinan Ta basta, a yega ora pa nan cumpli. Nan ta un departamento demasiado importante pa laga e sorto di preguntanan aki, sorto di dudanan ki nan mester yega asina leu cu bo ta cuminsa pensa kico ta pasando den tempo. Señor de Meza por a expresa na señora su relacion cu partido? E ta bon. E ta bèrdè manera semper i semper un persona positivo, pero dado momento tambe bo mester tuma sierto desishonnan i esei si mi ta laga na su persona ki desishon e ta bai tuma logicamente hunto ku su hendenan i hunto ku su famia, pero Logicamente partido tin hopi aprecio tambe pa meneer De Meza, esei tambe mi ta comprende, mi ta su abogado, mi ta su amigo tambe manera bo por imagina bo. Y nos sa esaki no ta nada leuk pa bo pasa den dje y e ta ta innecesario, completamente innecesario. Tur hende cu tin un negoshi bo por haya bo cu tin debenan ainda cu bo mester caba di paga etcetera etcetera y esei ta simplemente locual cu ta pasando akinan. Nos a cora tempo di si mi no ta equivoca Thijssen tambe esaki a tuma lugar, el a haci un regeling. Tur kos a bai bon. Aki no ta nesesario pa haci un regla, el a paga tur kos. Dus ta hopi hopi jammer ku e mester yega asina leu, pero anos ta anos ta kla, nos a wara pa djaweps tres or yega i nos sa ki pa nos hasi. Danki. Danki na bo. Ta Meester Desiree Cruz di su bufete aki kaminda ku nos a risibí un promé reakshon ku ta representá Ingeniero Mike de Meza, un kandidato bira minister, pero ainda no tin e pues e promé konseho di e su fiscal gedrag pa yega en todo caso na formador pa asina tuma decision si di bira minister si of no. Parse manera nos a caba di scucha a paga sumanan cu tabatin retrasa, ta papia di regeling etc. Pero ta pidi un claridad den henter e proceso pa mira si señor de Meza al fin ta bay bira minister si of no. Hunto cu Diego Lugo mi nomber ta Brian Koolman pa binticuatro ora dot com. Danki Brian for di bufete di abogado Desiree Cruz. Um, entre tanto nos a comprende cu a bay un email. Caya ta papia anto, pero ora nos bisa bo caya ta papia paso e, no, a nos caya ta cerca. Update, Directeur di DIMP a entrega un verklaring omtrent het fiscaal gedrag. Update, Directeur DIMP a entrega un verklaring omtrent het fiscaal gedrag. O esey ta, nos a yega un bon fuente, nos a tuma contacto cu Mike de Meza, pero e no a coge telefon. Pero un coordinador, un amigo di dje, consehero, bisa cu e e directeur di DIMP a manda Mike de Meza un email. Pero mi no sa si el a saca e e fiscal gedrag, Speed ta haña cu si, pero nos a keda pendiente pa nos haña confirmacion di esey, pasobra ya caba e director di DIMP, DIMP awor oficialmente a un carta di abogado caminda ta somere pa saca e fiscal gedrag ey. Bon o malo, abo ta abo tin ku sa. Anan bo bisa abo ki bo tin ku skibi. Abo tin ku skibi na eer en geweten. Pasobra si bo skibi algo robes i Mike de Meza no ta kontento, e ta bai challenge bo den korte. E ora bo tin ku bai splika kon bo a yega na bo bo oordeel. Pasobra e poder di dem ta ku na final ta bisa bo por duna un algemeen oordeel. Ya, ta duna un ambtenaar ta bai duna un oordeel riba su ex hefe, minister di finansa. Mester zorg pa e ora e oordeel ei ta korekto. No tin niun motibo pa pensa ku señora Luwèn Gomez Pieter lo bai skibi algo inkorekto. Esei e ta konosí pa ta un profeshonal. Pero e ora e otro banda mester un kaminda ku si e no ta kontento òf e no ta di akuerdo ku bo oordeel ku no mester por tutse. Esei ta mi problema awor. Nos ke screen Kandidatonan pa minister nan mester ta papa di Roma, pero esun ku ta screen ei, el a pasa screening? Nan a screen e? Of e ta bay screen ami, pero abo men pasa den screening? Ke men ami mester ta papa Dios, abo mag ta, bo ta comprende? Esei ta kaminda nos tin ku drecha. I si Patrick a screen Speed i ami ta bisa Speed ta un hende malo, Of mi ta duna un conseho negativo p'e, e mester tin un caminda pa bai un otro instancia cu no ta ami pa bisa, ey mi no di acuerdo cu Patrick su screening. Please, mi mi ke apel'é. Abo herzie, anto wak si bo ta keda mi opinion of bo ta mand'é back. Ma na un sistema di corte. Pero e e hende ta puntra, pero dicon Mike de Meza? Tende, Mike de Meza no tin un deal cu DIMP. Ta e formador ta pidi VDA, DIMP y OM pa un screening di e candidato. Ke men DEM no ta comunica cu Mike de Meza, DEM ta comunica cu formador slash gobernador. Eynan e contacto ta. Ke men eigenlijk kico DEM ta bisa di Mike de Meza, pa ley Mike de Meza no mester sa mes, of e no ta haña sa. Pero e formador ta obliga pa ley cu si algo sali malo e tin cu informa Mike de Meza riba papel, bisa bo no ta ministeriabel pa motibo A, B cu C. E ora Mike de Meza por defende su mes ta bay corte. Ta bay corte y bisa no, loke bo a skibi no ta cuadra, no ta berdad. Ata mi pruebanan aki. Eynan no sa bay yega awor manera mi ta wak aki paso unless cu e director di DIM saca e verklaring omtrent e fiscaal gedrag y cu e ta suficiente bon cu Mike de Meza ta bisa no, esey ta corecto, mi por biba cune y Pa Mike Eman y Gerlin Cruz, cu ta e dos formador, ta gobernador ta dicidi. Formador ta dicidi ken ta bira minister. Formador ta draag e voor. Gobernador ta firma, ta firma den ban. Cu gobernador por scala e op bay Hulanda, bisa cu no, vernietig e decision di formateurnan, por, vergezocht, pero por. Pero e ora bo mester tin un prueba palpabel cu Mike de Meza ta un peliger pa nos democracia, cu Mike de Meza ta un peliger pa, pa. openbare orde of pa pa pais. Oh, bo ke bisa mi ku si ami no a kumpli 100% ku belasting of m'a salta m'a salta un papel di yena nihil. Ora bon, Mike de Meza ta bisa mi, si gaña mi, mi ta gaña bo. E ta bisa mi, Pet, mi no debe, pasobra mi no tin negoshi. E ultimo sinku aña mi ta parlamentario, ocho aña mep ta na mando, ami den oposishon. Kua negoshi? Mi no tin uno. Mi negoshi ku mi tabatin tabata consultant den refineria. Refineria ta habrí? No. Awel, mi tin negoshi, mi tin ofisina, mi tin kuenta di banko, mi no tin nada. Mi ta keré. I riba dje, belasting por bai te ku sinku aña. Awor, aki nan a bai komo dieseis aña pasá pa buska un kos ku nan. Ku el a sinta ku nan, nan a regl'é. Kikon nan a regl'é mi no sa, so mi no sinta aden. E di ku mi a regl'é e 10% di loke nan a kobra mi mester a paga, m'a pag'é. Mi no hasi regeling, m'a pag'é. Pasobra mi tin plaka. Pero awor tòg nan ke saka e papel pa bira minister. Awor ta ken ta tras e koki anto? Un kaminda tin un kokinan ku no ta kuadra, no ta kuadra. Sho, no bai ainda pasobra nos por dando un kontesta ainda di un situashon i i i ariba men un asuntu di Mike de Meza ke men no move dje nan so prome ku nos sera nos tin ku bisa bo ke men pa bo sa. Pero mi kier a bisa bo ku abo ke bo wak e? No, mi no mi wak pero e tampoco no ta konfirma. Ok, bo wak un rato. Pero mientras tanto mi kier a bisa bo ku kampion ta habri te ku tres or bai buska bo piska pa bo no keda sin piska. Si bo ta yega einan porta sera bati riba e porta trankil pasobra E señora ta paden, e señora bunita ta paden, anto e lo atendé bo tambe. Ke men esei ta na kampion pa buska bo mochi di piská pa Bièrnè Santu bo no keda sin piská. Tambe Betan Bali, Betan Bali amo, Bentan Bali amo, tambe tin Easter Brunch, Easter Brunch ariba dia 20 di aprel djadumingu awo, djadumingu di Pasku di Webo. Easter, awèl, e ora ei mi kier a bisa bo ku bo tin ku pasa pasobra djesunor di mainta te ku tres or, Djesunor di mainta te ku tres or ta bai tin e Easter Brunch dia 20 di aprel djadumingo. Reserva awe na dos ochenta, sero kuater kuarenta. Nan tin un selekshon di konan friu, tambe warm items, nan tin main dishes i hopi kos mas. Ke men keda kla bo ta. I e muchanan ta paga mitá preis. Muchanan, muchanan te ku dies aña ta paga mitá preis. Old Fashion Man ta habri te ku kuator pa lunch, no? Te ku kuator pa lunch i tambe pa dinner. Nan ta ranka sali sinku ora i mei te ku dies ora i mei tur dia, di djaluna pa djadumingo. Probechá i live anochi tin live music tambe. Pasa bishitá nan lokal ta haya 10% di deskuento riba nan kuenta. Kòrda ku Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan pa asina abo hasi bo trabounan di renobashon na kas òf tambe otro trabounan ku bo ta deseá. Tur esei ta haya na Island Finance. Tambe Dòkter Patrick van der Linden ta yuda bo ku e sirugia plástiko i rekonstruktivo. Dòkter Patrick van der Linden. Tende, bo ke hasi e ginekomastia òf bo ke hasi abdominal plastic surgery òf tambe bo ke hasi otro manera tummy tuck, breast lift, breast augmentation, liposuction etc. Kla bo ta. E ora ei e Dòkter Patrick van der Linden hasi un konsulta kuné. 699 0499 Bo tin hasta layaway plan pa trece cambio cu tanto bo a soña cune na bo curpa. Aruba, Terras Bar and Café na Sabaneta pega cu Ritz ta warda bo pasobra nan tin cuminda, platters, nan tin pa bo appetizer, nan tin Mexican delicious y tambe happy hour tur dia di shete pa nuebe, djaweps nan tin karaoke, Pasa seka nan, nan ta warda ariba bo. E Primito Pest Control ta e lugá kaminda ku bo mester bishitá nan kiosko. Pa asina, nan lugá, nan supermarket di insektisida ku tin na Dakota pariba di Subway i tambe Nagico na Dakota. Einan e ta situá i nan ta warda ariba bo awe mes pa asina abo por kumpra e insektisidanan pa abo mes kaba ku tur e problemanan di insekto ku ta un molèster pa bo. Kòrda bon ku djabièrnè santu diesocho di aprel, dies or di mainta, na Misa Inmaculada Concepcion na Santa Cruz, e Kamin di Cruz Bibo ta bai ta on tambe. Ey, bo kòrda riba e Keepay? Bo ta planeando proyektonan na kas pero bo falta budget? E no ta problema. E servisio di Keepay di Kooyman ta hasi hasié fásil pa finansiá E kushina di bo soño. Anto Cookie, Cookie, Cookie kon por laga? Ta bai tin un ambiente aya na banda di Baby Beach. Sí, Bar and Food Truck Barbecue Sunday, 25 florin pre-order p'e temporada aki, kuminsando for di diesshete di aprel. 17, djaweps, djaweps santo, 17 di aprel, ta kuminsá ku ocho di anochi, Domino Partner, 50 florin cash prizes, ta bai tin eventonan, ta bai tin Campers Day tambe, kickball 12 or pa 6 or, volleyball di 12 or pa 6 or, domino 6 or pa 10 or, ambiente total na unda? Na Baby Beach. Cookie e yama, anto djasabra, djasabra 19 di aprel ta bai tin tambe wega di dominó, wega di volleyball, bolas criollas y djadomingo ta bai tin tambe volleyball, kickball, dominó, bolas criollas tambe. Tur esei ambiente cu ta bai tin na San Nicolas cuminsando for di djaweps caba. Anto ta bai tin DJ Sky, Dòkter Eli, DJ Smash, Bandi Lamá, Buleria, Groove Masters, Delicious y hopi mas. Bar and Food Truck Barbecue Sunday, Baby Beach. Yama reserva 733 31 31. 733 31 31 ta e number cu abo tin cu yama. Anto Airtec tambe kier recorda bo, Airtec kier recorda bo cu e Boreal Season cu free delivery ta on 699 florin. Na Airtec bo mester ta. No lubida, probecha! Y nos ta pendiente akinan pa algun informacion cu mester drenta cerca nos. Eso si e problema ki tambe tin mas trahador tambe. Tin e problema y corda shona e yabi ki e personanan ta buscando e yabi e tin un e ta importante pa su doño e yabi aki e yabi aki nan ta busque e wak e tin un yabero asina aki un yabi nan a perde e yabi aki ta perdi un yabi ta perdi Anto e ta un yabi di un Mazda. Anto e un kos asina ki tin un yaber asina aki pero ros. Ros e ta. Esaki ta un berde pero esaki ta un ros. Si abo topa ke yabi aki yama pa mi 660 5364. Persona ki tin su auto para tres kuat siman kaba e no por move ku su auto. Nan ta traha yabi kada biaha e chip den yabi no ta klop ku e auto. Ta paga e auto of e no ta start tur biaha. Anto si abo topa ke yabi un kaminda 660 5364 ta e number ku bo tin ku yama pa asina e personanan aki haya nan yabi bek. Por fabor, ban yuda. I kampion ta habri ketu bai bai buska bo piská mesora pa bo no keda sin piská Bierna Santo. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Tende, na Kia tin un problema. Nos a pasa einan ku no ta motibu di pániko, pero awor nos ta hende informashon ku awe aparentemente nan hasi mas tèst i Imagina bo ku Kia ta den lockdown. Kia ta den lockdown, ok. Hasta tin tres kaso nobo di TBC i hasta trahadónan tambe. Trahadónan tambe a wòrdu besmet ku TBC. Shownan, e situashon ta birando serio. TBC ta un malesa ku por ta mortal si e no wòrdu atendí i bo Al hala e hendenan for di otronan, pasobra e ta pega, e ta den aire, e ta den bo rosea, etcetera, pasobra problema di pulmon, entre otro, TBC, tuberculosis. Anto bo por muri di dje tambe. Anto awor ki na haya mas hende, hasi mas test, mas hende resulta di tin tuberculosis. Pues e ta un situacion serio aya na Santo di Patia, unda segun nos por haya sa, e ta den un lockdown. Nos ta bay trata di confirma algun informacion mas Seca Minister Dowers pa mira kico ta e status sobre aki, pasobra el a bisa tin cinco caso, nan tin e hendenan Isola. isola, etcetera, pero awor nos tin informacion cu tin mas caso bien cerca. Cu awe as we speak nan ta bisa test hasta trahador cu lo ta malo. Y cu y cu a resulta tambe positivo. Y e lugar nan ta bisa nos cu ta den un lockdown tambe. Pero Entre tanto nos a haña informacion for di abogado Desiree Cruz cu entre tanto el a haña un Komunikashon ku direktor di Belastingdienst Loen Gomez Pieters ku a inform'é ku e ku Mike de Meza a haña su verklaring omtrent fiscaal gedrag. Nos no por konfirmá ku minister ku señor de Meza ainda, nos a proba yam'é, mi ta imaginá ku e ta bezig i shen hende ta yamando e pareu, pero for di su konseheronan a bisa ku en todo kaso Mike de Meza haña un email si di direktor di Belastingdienst i ku E ta bisa den dje, mi ta bai geef uit e verklaring. Kiko e verklaring ta bisa? Um, no ta konosí. Aparentemente, di loke Kaya ta papia. Formador a hañeto? Eh, no, mi no por konfirmá ku si formador a hañe, pero Mike de Meza mes si a hañe i su fiskalista i e karta awo awo ta awo ta bin e parti di pèrdemento di kara. Dus e ta bisa, um, mi no ta fiskalista, kòrda bon. No a studia derecho fiscal. Pero loke mi sa ta cu bo tin un debe. I si belasting no kobra bo den sinku aña, e debe ta verjaar. Awo pa bira minister, nan por screen bo sinku aña. Si mañan Speed ke bira minister, bo bai screen e loke el a hasi na La Salle College den aña ochenta. En ta bai. Sinku aña. Dus awor nan ta bis'é, Bo paga tur kos, bo ta up to date ku nos, pero ta tin un debe bieu ayá ku nos no a kobra bo i ku a verjaar, pero mi ta haña ku moralmente bo mester a pag'é. Ah, ke mi awor nos no ta bai atendé ku lei mas, awor nos ta bai moral. Bon, moralmente den mester duna pueblo su plaka bek tur aña ora bo paga di mas, pero boso no ta hasié tampoko. Dus awor bo si check moralidad di hende, ke men nos no ta bai papia di lei, nos ta papia di moral. Mi ta haña ku un debe di tempu di coastal bo mester a pag'é, koko nan ta den dispute kuné. Pero aparentemente el a el a issue, ban wak. Awor si ta asini, e ora e bala awor si ta den man di Mike Eman ku Gerlin Croes ku ta e dosnan ku mañan si Dios ke tin un reunion ku gobernador planea kaba i einan e ora e mester bai ku e bunch di kiko a bin den kaso di Mike de Meza. El a haña karta di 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 belasting, di kiko. Di Mike de Meza tambe. I di Mike de Meza mira tambe el manda un karta splika. I kesei e ora Kòrda bon, gobernador no ta no ta disidí, e formador ta disidí. E formador ta draag e voor. Gobernador ta bisa bo, ta bon, djaluna e huramentashon ta, òf djabièrnè, òf òf otro siman, òf mi no ta hurament'é. Pero e ta a base di e desishon di formateur. Awor klaro, Mike Eman no ta bai kima su dede, bai nombra un hende ku tin un karta di belasting ta bisa ku e ta un e ta un malandro. Aunke mi komo sa bisa bo ku ta si tur kos ku e gobernador aki no ta bai hurament'é, e ta bai pidi e ora ei su waarnemend pa hasié. Mi ta sintié ta bin gaba. Ja. E ahorita señor Vrolijk. Señor Agustin Vrolijk, Vrolijk. sí. Ku ta eh, gobernador suplente. Ban mira rumannan, pero den e siguiente oranan e kos ki ta bai bira interesante. Ke men keda pendiente i mi ke pidi bo un fabor. Nos tin 30, 35 hende tra aki den profesional. Anto si tin un notisia, mane bo a kabi wak, anos ta pone mesora basora. I nos ta pone promé. Ke men No bai tras di niun fake account di mep di e hendenan ku a pèrdè trabou, ku no tin salario mas, ku ta bira kreatif. Anke un par di nan, anke un par di nan keda den kokolishi no. Un par di nan ta kana rònt den kokolishi. Aparentemente den avp no tin niun hende pa traha. Nan ta buskando hende di mep ku a trapa e gobièrnu ku a pasa aki, a bolbe bin bèk. Tin kos ku por den shelu i na Aruba. Pero por. E ta pasando awor aki. Ke men um, Confia nan. Confia nan, no, dal bai, hinka nan. Hinka nan. Despues no yora. Espero ku lek no yora. Pero ban wak. E, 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 si tin un noticia rumannan, 24 ora mesora. Nos tin henter nos ekipo ta riba kaya. Nos tin nos ta bezig ta monitor. Aki rato kaba nos ta bai yega presenta riba Mike de Meza. Nos ta buskando kaba. Pa asina nos por haña su prome komentario i eventualmente di formador si tur kos ta kla òf kiko tin pasa. Awoki e bala ta den man di formador nan si ta bèrdat ku e mi ta kere ke pasobra Mike de Meza me a haña su fiskal gedrag kaba el a haña den su man. Dus awoki e mi ta kere e karta di Desiree Croes a yuda si pasobra den un ora di tempo ku e karta bai i menasá ku ta bai korte diripiente e e documento keda kla. No ta kla basha dia. Ta kla basha dia, nan ke sak'é, nan sak'é awe, paso Desiree ta babo korte, paso un tipo di abogado asina ta. E tin su man drechi tambe nano ku ta Duintje, Duintje. Hopi experiencia tambe. Nos falta kuater minuut mas pa tres ora di tardi. Ta suficiente pa e rumannan ta ora di come. I paske ta bai tin, paso tin un hende kasi aña siman pasá den poko dia pasá, pero e no a treat nos. El a bisa we, e ta yama. Ah, sí. E pa lunch, sí. Sa que ta bira, e ta, e ta bira, ta casi bira dentro caba, si tres or caba. Lunch di dos or, pero pa via di enfoque. E ke caba un biña tambe, no, despues. Ami no sa, mi sa, si mi no sa. Pasa un feliz atardi, ruman. Keda den sintonia, keda pendiente di 24 or, si tin cualkier noticia, nos coleganan lo bay live mesora. Tanten cu bo no mira nada, ta paso e situacion ta status quo. Nos invita bo pa mañan merdia, bo sintonisa nos atrobe den mesun ora y den mesun emisora. Te mañan. Showbiz Aruba Foundation y King Media ta regala Pa Mi Mama Stima e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé cu un orkesta bao direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp 569 7359. Entrada ta 125 florin pa persona, cual cantidad ta limita. Mami merece di canta tur e exitonan di Boy Todé hunto cu Tony Sherman den Convention Center djasabra dies di mei. E concierto pa mi mama stima. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta back na Taco Bell. Pa tempo limita, bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso. Dos biaha e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit. Y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Hey, awor cu ta tempo di cuaresma, ami ta bay dale pan di pisca di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich cu skele na Wendy's. Pa un tempo limita, ah, ah. Dale pan so, abon como bon buta. Eh, dale crispy panko, fish sandwich, crispy panko, fish sandwich, pan di pisca, eh, eh. Fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy panko fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempo limita. Bay busca di bo, Wendy's, sabore'e. Si, mi ta usando caba pa un par di luna mas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda OxyPlus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda OxyPlus. OxyPlus na tur botica rond Aruba. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia placa.